Wi, alo, Roshan, aster ou tann nou? Wi, ou tann mwa la? Wi, sorry. Efektivman, nou ti ena enn ti problem teknik avek nou son. Nou ekout ou an se dimans matin. Nou prezant bann oditer avan ki ou koumans koumant laktialite, Roshan. Nou ti ena enn ti sousi de koneksion avek le son. Nou rat lintrodiksion de Bhai Habib. Nou pou efektivman revinn avek so lintrodiksion zis apre ki nou ekout ou, Roshan, nou ekout ou. David, mo dir ou bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bonzour. Mo dir Bhai Habib enn zwaye Nwel, mo dir ou osi enn zwaye Nwel. Mersi. Mersi, parey ou mem. Me touzour, me mo dir Bhai Habib pran so lasante kont. Mersi boukou. Mo kontan tann li, mo kontan tann ou osi, Jasmine. Mersi. Bon, e Jasmine, mo vinn lor mo lopinion aster. Ou kone, kan ti ena ansien rezim, mo pou vinn lor sa 11 pasian dialize la, la, sa ki'nn perdi lavi dan lopital. La, nou tann dir finn gagn rapor, me la, aster, kot pe arive, pou bizin pran, ouver enn komision danket aster. Parski ou kone, kan ti ena 11 pasian ti perdi lavi, be minis lasante, pandan so neglizans, sa ki li finn fer. Ou pe konpran? Me mo trouve aster, nouvo gouvernman bizin pran enn komision danket. Nou resi gagn enn rapor, me mo le koumadir zot al delavan sa, parski 11 pasian dialize finn desede lopital, me pou bizin kone kifer. Ou pe konpran? Mo ti anvi koumadir bizin pran enn komision danket lor sa bann zafer la, pa kapav les ale sa bann zafer la. Ale, mersi boukou, mo kit zot, zwaye Nwel. Zwaye Nwel egalman, Jasmine. E sa, Mersi, Roshan. Zafer, se dram, set trazedi ki finn arive a lopital, pou enn pasian dialize a lopital Souillac, ti pe al res dan enn lotel, renovasion, enn lotel an renovasion, pa ti ena, wi, e aswar, parfwa, bann la pe vini, pena resepsion, pena nanye. Donk, mo rapel, eskiz mwa, mo fer li vinn pa personel, me kan ti ariv sa, Habib N'Dior, ki mo kamarad depi boukou letan, e lontan, mem ti pe dir Habib Lenor ek Habib Lesid, e ti ena enn Habib Kerpip, li travay dan zafer bis UBS, li ti dir so tifi, si ariv mwa kiksoz, apel Habib Dinor e explik li. E tou seki mo ti'nn dir lor radio Top FM dan enn dimans, li'nn pratikman mem zafer ki'nn revele dan fact-finding committee. E nou rapel ki Dokter Jagutpal ti pe refiz dir pa pou kapav pibliye parski ena bann ka, bann medikal, bann sekre medikal, bann zafer konfidansiel pou bann pasian pa gagn drwa. Bann paran de bann dialize ki'nn mor, ki'nn desede, zot ti pe dir pibliye rapor la, papa, pibliye li. Jagutpal ti kasiet sa rapor la, mo bizin dir li koumsa, non, li pa ti pibliye. Alafin de fin, gouvernman inn sanze, e lot zour, ou mem ou'nn fer enn emision lot zour lor la, e sa inn kler. Tou seki tifi de Habib N'Dior inn rakont mwa, mo ti'nn rakont li exakteman dan lemision Koze de mo pep, dimans, lor Top FM. E tou sa bann zafer la, li pratikman parey. Alor, mo ti dir alepok, Misie Jagutpal, Dokter Jagutpal, ou responsab de neglizans kriminel. Mo ti dir sa, neglizans kriminel. Li ti minis, li ti tou pwisan, li ti ena lonbraz de Sun Trust lor li, li ti ena lonbraz de lot, ki ou konn tre bien. Right? Me li pa'nn kapav fer nanye, parski, me li vre, ena enn fact-finding committee, ou'nn explik li lot zour la, li montre klerman ena bann neglizans, e se pa bann neglizans, kouma dir, enn kout, enn erer inn arive. Se bann zafer ki pa'nn fer, ou pa fer enn dialize, fer zis 2 er tan olie de 4 er tan. Ou pa fer maintenance de lekipman, dezinfeksion de, e ou la, ena tou seki inn dir ladan, li avere, e azordi, ou nepli minis, Dokter Jagutpal, me selman ena lazistis. E mwa, mo dir antan ki enn sitwayin, ou rezwenn mwa, mo sir, fer lanket e etabli si ena neglizans kriminel e ke seki son responsab de neglizans kriminel de sa 11 ki'nn mor, mo krwar ena enn 12em ti mor egalman, ki zot al devan enn kour de zistis e ki zot reponn pou sa neglizans kriminel e ena plas dan prizon, non? Si pena, va fer enn bout prizon, enn lezel prizon anplis. Pa vre, Jasmine? Mo rezwenn mwa avek ou, Bhai Habib, efektivman, kouma ou pe dir, nou ti fer enn lemision vandredi kot nou revel le detay de rapor du Medical Standing Negligence Committee. Alor, nou bizin presize ki ena de rapor, enn du Fact-Finding Committee e enn deziem du Medical Standing Negligence Committee, ki finn ase kritik, ase damning pou bann otorite, sirtou le minister de la Sante, an se ki konsern le priz an charz e la transportasion sa bann pasian dialize la, 80 an tou, pou tir zot depi lopital de Souillac, pou amenn zot dan enn sant de karantenn, kouma ou dir li, Habib, dan Tamassa Hotel. Ki ti an renovasion. Ki ti an renovasion, pa ti ena le personel. Pena. Mwa, seki pli inportan, se ki nou, la, nou finn koz long e an larz par rapor a bann findings de sa rapor la, Bhai Habib. Me la, what next? Ki nou fer? Ki bann aveni sa bann fami de sa bann pasian dialize la ena? Eski enn rapor, apre, ki nou fer avek rapor la, Bhai Habib? Eski minister de la Sante pou ouver enn lanket? Eski nou ti gagn le sekreter de sa lasosiasion Renal Disease Association, Misie Boy Sounaren, ki ti avek nou vandredi? Zot, zot pe dir ki zot pou negosie avek le minister de la Sante pou esey trouv enn compensation pou sa bann fami la. Me mwa, mo pous le bouchon pli lwin, Bhai Habib. Odela de konpansasion, finn ena boredom, bizin sitie bann responsabilite, kouma ou dir. Le minis de la Sante, a lepok, li, li ti pe pran sa pou enn, li ti pe ridikiliz rapor la, ti pe dir, "Oh, tou korek, tou bien." Apre, ki ti pe al fer? Ti pe al sant koukourikou, nou rapel, pandan Covid, pandan lockdown, alor ki tou dimoun ti ferme dan zot lakaz, li, li ti pe koukourikou, koukourikou, sante, danse, a se ki pare, li tre kontan koz so sant dan mikro. Me mwa, mo panse ki ena enn par de responsabilite ladan, parski kanmem, kan nou revinn lor lafason ki inn transfer bann la, Bhai Habib, kisannla ki pran desizion pou tir bann pasian dialize, pou avoy zot dan sant karantenn? Sa, enn. Deziem, kisannla ki met an plas sa dispozitif de bann personel ki sipoze okip sa bann pasian la? Parski kanmem, nou pou dakor, Bhai Habib, kan ou deza pe fer dializ, ou pli vilnerab ki bann lezot dimoun. E kan ou rant laba dan sant karantenn la, Misie Boy Sounaren dir nou koumsa, Bhai Habib, bann pasian dialize la pe bizin, kouma dir, marse par zotmem, al pran zot repa zotmem, al pran zot manze zotmem, pena okenn personn pou ed zot, pena nanye pou ed zot, zot anferme dan kat miray, ou realize sikolozikman 15 zour koumsa, Bhai Habib, san okenn, alor ki, kouma ou pe dir, lot zafer ki pli inportan, se ki kan zot fer zot dializ, zot pe fer 2 zertan olie de 4 ertan. 4 ertan. E kan zot abitie al fer sa avek zot fami, ena, Misie Boy Sounaren explik nou ki ena pe fer dializ depi plis ki 10 an. Me zame zot finn gagn problem parski ti ena enn akonpagnman, ti ena zot tretman ki ti pe fer ekselaman. Ziska inn ariv lockdown e inn gagn sa problem la. Alor, mwa, mo pou rezwenn mwa a ou, Bhai Habib, pou ki nou bizin enn lanket odela de sa rapor la, mem o nivo di minister de la Sante. Misie Boy Sounaren, li, li dir ki zot pou solisit DPP ankor enn fwa, parski la, zot finn gagn bann eleman atraver sa rapor Fact-Finding Committee la e medical, de rapor. De rapor, du de rapor. La, zot pou esey rasanble tou sa bann findings la ek sa bann obzervasion la, pou zot reekrir DPP, pou demann DPP gete si pa kapav ena bann pourswit kriminel. Posibilite ki met enn lanket zidisier, mem si le dele, time bar inn fini depase, parski nou depas 2 zan, Bhai Habib. Wi, be, me selman kanmem, ena 11 dimoun ki'nn perdi lavi. Bien sir, ena mordom, wi, ena mordom ki kapav regete si pa kapav refer enn lanket. Bizin kapav. An tou ka, enn lanket bien, bien, bien neseser, sirtou apre piblikasion sa rapor la, Bhai Habib. Bizin kapav sitie laresponsabilite des uns et des autres, e bizin pa zis sitie laresponsabilite, bizin kapav amenn zot divan enn kour de zistis ou kriminel e kondann zot pou enn akt de neglizans kriminel. Kel ki swa, ki li apel dokter Jagutpal ou whoever. Me odela de neglizans kriminel, Bhai Habib, nou ena osi ki, mo panse, nou bizin ena osi enn travay de fon pou fer par rapor a personel, enn preparedness plan, ouswa, parski ou pa kapav badinn avek lavi dimoun, Bhai Habib. Kanmem, bann dimoun la ti dan zot lakaz, zot ti pe fer zot dializ, apre enn sel kou, pran zot, amenn zot dan lotel Tamassa. Kouma dir, eski, mwa, mo poz lakestion, eski se pa sa desizion la ki kontribie, ki amenn le kalver de sa bann 11, 12 pasian la e ki provok answit zot dese? Ben wi. E ena enn fe ki nou bizin met kler, nou pa pe pwint di dwa bann dimoun ki ti pe travay sa ler la, nou pe pwint di dwa enn sistem ki ti bizin met an plas. Get mo explik ou. Enn zour, misie Jagutpal limem, ou kelkenn, enn minis, vinn lor televizion, tap so lestoma, li dir avek bann mezir ki nou finn pran, nou finn resi kal Covid. Li dir sa la, hein. Demi er tan ou 45 minit apre, Premie Minis vinn anons le trwa premie ka. Le trwa premie ka. Me pena enn koordinasion ant le so minis ek Premie Minis. Zot dir seki zot anvi, me bizin rann kont. An tou ka, Bhai Habib, sa de zorganizasion ki ti ena o nivo de gouvernman la, li pa selman pandan Covid, nou'nn trouve le trou, tou dosie, gro dosie, tou skandal ki finn ena, ki li Wakashio, ki tou ti enn fayit. Nou ena enn lot lapel an lign ki nou kapav pran. Alo? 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 Alo, wi? Wi? Wi, bon apremidi, Jasmine. Bon apremidi. Bon apremidi. Bhai Habib, salam aleykoum, se Hassan de Triolet. Yes, Hassan, nou ekout ou. Wi, Bhai Habib, bon, laktialite domine par Fact-Finding Committee ki'nn rann piblik. Me Bhai Habib, ti ena enn Fact-Finding Committee, apre ti ena enn lanket ki ti fer, ti prezide par Misie Raj Nag Cheddi. Tou sa zour la, Misie Raj Nag Cheddi pa'nn dir nanye, li'nn res trankil. Dimoman inn rann sa rapor la piblik, aster li vinn koze. E lor la, li gagn pou dedwann minis ek le minister, li dir ou se bann dimoun ki pa'nn pran desizion la ki responsab. Me ki sa dimoun ki pa'nn pran desizion la? Non, mo pou koriz ou, enn zafer mo pou koriz ou, Hassan, sorry, mo koup ou, mo pa panse ki Raj Nag Cheddi ti ena le drwa ou lobligasion koze tan ki rapor la pa rann piblik. Mo pa panse ki enn dimoun ki prezid enn findings, enn komite, li gagn drwa divilge bann linformasion ou le konteni di rapor piblik san ki li gagn permision e san ki li gagn laval di minis de la Sante. Ok, ok, mo dakor, ale, ok. Me kan le minis finn gagn so rapor, ler li'nn trouve ki bann dimoun inn fote, at least la moindre des choses, li ti kapav pran sanksion kont sa bann dimoun la. Mo poz mwa lakestion, eski ti pran sanksion kont sa bann dimoun la? Ou kone sa rapor la, vreman li damning pou sa bann pasian la e pou sa bann fami de pasian la. Li vreman damning e li fer vreman, li sokan. Me mwa, mo kestion, li res la, li. What next? Eski pou ena bann lanket? Pou bizin sitie bann responsabilite mintnan. Kisannla inn fote, kot li'nn fote, kan li'nn fote. Parski ou kone, se bann profesionel de lasante ki inplike ladan. Kan nou dir profesionel, zot pa drwa a lerer. Malgre nou dir erer se imin, me se bann profesionel, nou apel zot mem bann profesionel. Kouma zot inn kapav fer bann fot osi grav ki inn kout lavi bann dimoun? Parski ou kone, sa bann aksion ki ti'nn deroule la, enn layman li kapav dir ou, be non, sa pa fer sa. Enn dimoun inn fer dializ, ou pran li, ou ale, ou al met li dan enn sant karantenn, ou donn li briani pou manze. La moindre des choses, ou ti kapav get enn nitrisionis, demande ki kiksoz kapav donn zot. Zot pena pou al lwe, hire enn nitrisionis, dan sekter piblik mem, konbien nitrisionis ena? Ti kapav advise zot. Me ena bann dimoun ki vreman zot finn lese pou kont, e zordi nou trouv bann rezilta la inn deor, me la, mwa, mo dir, ou kone, li finn touzour koumsa a Moris, e finn fer bann fact-finding committee, ena konbien rapor pa'nn rann piblik, ena ki'nn rann piblik osi, me pa finn ena okenn pourswit, pa finn ena nanye. E ou kone Morisien, kouma dir, ya, parey kouma rapor lodit tou le lane li deor, direkter lodit la, li fer bann kritik lor bann gaspiyaz, lot, lot, lot. Apre nou trouve sa, li rant dan loubli, li al dan tirwar par la, li tegn laba mem. Enn rapor lodit, li mem pa gagn enn deba o nivo parlman. E mo pa kone, se pa sa fact-finding committee la pou kapav gagn deba kelkepar, ouswa li pou rant direk dan lakour si zot met bann kes. Me lerla ou trouve, kouma dir, bann dimoun, zot res inpini. Ena bann dimoun, zot sevi an tout inpinite, parski zot kone sistem la kouma ete, pa pou ariv nanye. Alo, Voilà, e, mersi, Bhai Hassan. Inn soulev enn bann pwin tre inportan. Bon, ena bann pwin de prosedir, ena bann pwin de protokol, ena bann pwin lalwa, e nou, seki nou dir ki ena dimoun ki finn fote, li vre, e mwa, mo poz enn kestion pli lwin ki bann dimoun ki finn fote, a ki inn profit sa bann fote ki inn fote la? Bizin ena kelkin, kelkepar, inn profite. Ena bann kiksoz ki deroule ladan, li pa gratwi. Be, ma boug la, li, misie la, li vini, li dir, "Be, non, li sa, dezertan ase, ou pa bizin fer maintenance, pa bizin fer dezinfekte, et cetera." Be, bizin ena kikenn inn pran desizion avek enn rezon. Koumsa, o azar, nek vini, dir, "Be, non, David, nou konn, nou travay dan fonksion piblik kom kontraktiel, e nou kone kouma sa deroule." Li pa posib ki enn kiksoz fer o azar, bizin ena kikenn ki inn fer. Ala, mo donn ou enn lexanp la, nou pe koze à l'intention de notre ministre de la Santé. Ou al dan lopital, mwa, mo al dan enn mediklinik, dokter inn preskrir mwa enn medikaman anti-kolesterol ki inportan pou mwa. Mo pena, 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 pena dan la, mo telefonn mo ser ki res dan sirkonskripsion Bethune limem, nimero 9, li, li inn gagn sa flak, li. Be, ena enn problem depi lontan, nou pe dir atorvastatin ti pe peniri dan lopital. Nou finn dir sa konbien fwa. Be, nouvo gouvernman vini, be, bizin trouve, bizin met sa dimoun, sa bann dimoun ki asiz dan pharmacy board, bann dimoun ki responsab de linportasion de medikaman pou le servis piblik. Mo pa pe koz medikaman inporte pou prive, mo pe koz pou bann lopital, pou bann sant de sante piblik. Me bizin regete tousala. Dimoun la, li kapav dir ou, be pena sa medsinn la, be al aste li deor. E deor, kan li al aste li, kisa so kamarad mem ki inport sa? Se pa enn ki a fote, me a ki a profite le krim. Ou dakor avek mwa? Efektivman, Bhai Habib, me kouma Bhai Hassan inn dir, nou espere ki la, nou bizin, seki nou bizin pli inportan, seki what next? Nou espere ki bann findings la e bann rapor la pa res dan tiroir e ki le minis, me antouka, mo, lamanier mo get reaksion le minis de la Sante, Anil Bachoo, Bhai Habib, mo konvinki ki pou ena enn lanket. Parski mo konvinki ki sa gouvernman la, zot finn pran bann, zot finn dir bann fami de bann viktim, zot finn promet zot ki efektivman zot pou trouv lalimier o bout di tinel. E dan se ka, nou atann ki minis Lasante refer enn lanket, parski, kouma nou pe dir, Bhai Habib, rapor la, li la, li fact-finding committee la, la, obzervasion la, la, si nou les li la koumsa mem, li pou res koumsa mem. Li perdi dan tiroir, li perdi dan tiroir, tan ki nou pa pran ladesizion pou efektivman met enn lanket pou sitie bann responsabilite. Nou ena efektivman enn lot lapel an lign, si nou kapav pran li, mo krwar. Alo? Alo, wi. Bonzour, Bhai Habib. Bonzour. Bonzour, Jasmine. Bonzour. Wi. Bon. Bhai Habib, ki manier, korek lasante? Inpe korek la, Vishnu. Wi, se bien, Vishnu. Bhai Habib, partou kot nou pe met lame dan bann institision kle, lame la pe brile. Telman ena bann heraperi. Ou kone ki vedir heraperi, non? Frod, koripsion partou. E mwa, mo pe dir zot, se bann mahachor. Bann mahachor sa. E mem mo kapav apel zot bann kafanchor. Kifer mo pe dir kafanchor, Bhai Habib, ou konpran sa bien ou? Parski kifer zot fer maldonn dan bann konprime Molnupiravir. Konprime sov lavi dimoun sa, Bhai Habib. Bien sir. Enn konprime sorti 9 roupi, vinn 79 roupi. E nou pa bliye, pak enn blister. Dan 3 er tan, zot fini negosie, hein, pou enn montan de 479 milion roupi. E ki mo apel sa? Apel zot kafanchor sa, Bhai Habib. Bon, mwa, mo pou komant sa fact-finding committee la. An se ki konsern bann 11 pasian dialize ki finn desede, Bhai Habib, bien sir, bien sir, ki zot nam repoz an pe e nou sinpati avek la bann fami. Parski kan finn gagn sa bann dosie brilan la, li sokan sa, Bhai Habib, li fer leker fer mal. Piblik finn resi konn rezon de zot dese. kan, ki manier sa 11 personn la inn desede, e biensir, Bhai Habib, 11 dese, vedir 11 fami ki finn soufer, Bhai Habib, e napa kapav exkiz sa bann personn ki finn fote la. Ansien gouvernman, sirtou ex-minis lasante, li, li ti okouran de sa dosie la, akoz samem ti pa li pe les li vinn an piblik. Erezman, avek sa nouvo gouvernman la, lapopilasion finn kone ki manier sa bann personn la finn desede. E enn lot zafer ankor, mo al enn tigit pli lwin, petet ki mars a swiv pou ena la. Eski sa dosie la pou al ferme dan tirwar? Eski pou ena enn lanket? Piblik pe atann sa rezilta la, Bhai Habib. E mo al enn tigit avan mo termine, Bhai Habib. Ou kone enn minis, li, li bizin kone tou seki pe pase dan so minister. Li pa kapav dir li pa kone. Li bizin pey lepo kase e li bizin reponn sa, Bhai Habib. Mersi. Biensir, dan Lenn, finn ena bann ka kot enn aksidan trin, kot finalman le ministre du transport, du transport piblik, du transport, inn bizin demisione. E an Frans, finn ena disan kontamine, ou rapel, anfin, HIV, ti ena disan kontamine. Le ministre de la Santé inn bizin demisione. Parski il est responsable de tout ce qui passe dan so minister. Nou, nou travay dan minister. Mwa, mo travay, mo konn, pa kat, ti mo konn minister. E se vre ki nou bizin kone ki pe pase. Si nou trouv enn zafer garbar, kouma bann la dir, enn zafer pa pe mars tre bien, fer enn vizit, gete ki fer, e nou gagn enn rapor. E le Premie Minis, souvan, li pou demande ki pe arive sa zafer la. Mo le demin gramatin, lindi la, gramatin, lor mo latab, enn rapor depoze pou dir mwa ki pe arive. Me se koumsa, sakenn asim so par de responsabilite e sakenn pa zwe sa kart ki MSM inn, li pa'nn invante, me li finn devlope, li finn, pa mwa sa, li sa. Pa mwa sa, li sa. Savedir touzour pa li sa, enn lot dimoun sa. Me antouka, enn zafer, Bhai Habib, kouma ou dir li, enn minis pa gagn drwa pa kone ki pe pase dan so minister. Li bizin kone, li pa kone, li bizin ale. Pa vinn dir nou, rakont nou zistwar, li bizin okouran. Nou ena enn lot lapel ki deza an lign, Bhai Habib. Alo? Alo? Alo, wi. Bonswar. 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 Mo kapav koz enn kou la? Be ou pe koze la. An direk la, nou ekout ou. Wi, wi, wi. Ou kone, parski bien lontan mo pe rod lalinn. Toule semenn mo pa gagn lalinn. Ay, ay, ay. Be la, nou resi gagne la. Non, la, nou resi gagne. Nou bizin dir ou ki ena fwa ki tou bann oditer telefonn nou anmemtan, nou esey maximum, pran maximum ki nou kapav. Me ou bizin kontan ki nou resi gagn lalinn sa semenn la e nou ekout ou. Bon, la, mo pa kapav koze la. Be ou kapav koze la, ou an direk la, koze. Wi, me non, me mo pas mwa Bhai Habib. Non, mo pe dir ou koze ou, tou dimoun pe tann ou la, mamo. Ale. Ale, dir mwa. Mo pou dir ou enn zafer. Mwa, boug, mo ena 76 an. Hein? Yes. Mo bien get sa bann sinema ki finn deroule, pe deroule, pe ale, hein. Ou dakor? Wi. Lontan, nou ti pe bros soulie, nou ti pe gard anba lili, nou gran fami dir nou bolom Nwel pou pase. Ou ankor rapel, hein? Ou dakor? Wi. Nou, nou brose, nou garde gramatin, nou ti pe krwar dan bolom Nwel. Letan nou ti pe al sinema, kouma lalimier tegn, lerla fim koumanse. Vre manti? Wi. Letan lalimier tegn, nou kas inn fini li. Savedir ou fini tap dan nwar, ou fini lake kot ou ete. Be sa bann gouvernman la pa mem mem rol ar nou. Ou konpran? Sa, zot asize lor enn sel latab, zot manze, bwar, apre zot pou vini pou kont zot kamarad, kan zot finn fini o pouvwar, la pa pou ena nanye a fer. Mo pe dir ou, manke garde, pa pou ena nanye. Zot pa pou fer nanye sa. Anfin, nek zot vinn koze, ki pou ena regleman kont, pou ena isi, pou ena la. Anfin, 5 an pou fini tro vit, mo pou dir ou 5 an inn fini. Nou pou atann 5 an. Nou pou atann kan 5 an pou vini. Lerla nou pou montre zot, parski la, enn mwa inn ale. Toulezour zot met vini, pe dir non, laba pena nanye, laba ti pa bann la inn kokin, lot inn kokin. Me bonom, kan bann la inn kokin, ou pa kone ki bizin fer. Ekoute, nou konpran, Jasmine ek mwa, nou konpran tre, tre bien ou santiman, nou konpran ou linpasians, nou konpran ou preokipe par sa, enn traka. Me nou bizin konpran osi ki sa gouvernman la, mo pa defann li, hein, li ena bann gran, gran expert, expert in communication, peye ou grasman peye, ki bann la zot defann zot gouvernman, zot. Me mwa, seki mo pe dir ou, se ke zot o pouvwar, eleksion fini le 10, le 11 rezilta, 60-0. Letan zot inn instal, zot inn pran 4, 5 zour, non? E mintnan, inn gagn apepre enn mwa ki zot la, me nou bizin konpran ki ena kiksoz ki pa kapav fer dan chatpat, koumadir, kouma nek fer katarak, inn fini alim lalimier. Non, ena enn kantite bann prosedir. Mo konpran ki ena enn krint dan dimoun ki, avek letan, on a tendance à oublier. Mo pou donn ou enn sel lexanp. Dimoun pe dir, kifer kan Pravind Kumar Jugnauth ek lafami, zot inn al sipozeman asiste graduation ceremony de zot zanfan, alor ki pena graduation ceremony aparaman dan sa period la, pe inport, kifer pa ti ena objection to departure? Ou pou dir mwa non, bizin ena levidans. Non! Hassan dir Rouham Ali, kat fwa finn ena objection to departure, ziska zordi, li ena bann problem. E sa misie la, enn exper an informatik, li ti pe gagn pou al travay lor Lafrik, souvan, souvan. Me li gagn move hassle sa, bizin al dan lakour, bizin al repran paspor la, pey enn. Me pourkwa dan le ka de Hassan G, objection to departure marse, without proven evidence, e pourkwa dan le ka de misie Pravind Kumar Jugnauth pa kapav fer li objection to departure? Kifer? Qu'est-ce qu'il est, lui, pli bon ki bann lezot sitwayin? Li pena objection to departure, me met enn provisional charge lor li, pa limem ki lager pou fer sarz provizwar, nek aret ou. Jasmine, bann la pa vinn aret ou gramatin, gramatin, me ki ena prev avan, bann la ferm ou pandan 2 zour, pa ki, me kifer pa li? Mo les sa, ou ti enn viktim, ou. Me definitivman, ba, Habib, mo konpran ki, kouma ou dir, ena dimoun inpasian pou trouv, sirtou aksion kont bann ansien dirizan di gouvernman. Me, kouma ou dir, ba, Habib, nou bizin kanmem ena enn ti pasians, nou kanmem an desam, nou fek pas par enn eleksion, fek gagn 60-0. Nou konpran dimoun la, li inpasian parski 5 an, linn pas martir, ba, Habib. 5 an, 10 an, inn fer dominir, pa'nn kapav koze, pa'nn kapav sorti, inn aret dimoun gos, drwat, et cetera. Me alor li, kan li, li pe ale, linn gagn tretman VIP. Se vre ki li kre enn lespes de fristrasion parmi sertin lapopilasion, me kanmem, kouma le Premie Minis inn dir li, nou bizin pa bliye, ba, Habib, li kanmem enn ansien Premie Minis, e li ena drwa pou ki gagn sa bann fasilite la a laeropor. E bann dimoun ki, mwa, mo ena enn ti mesaz, mwa, ba, Habib, vandredi, mo'nn gagn lokazion krwaz sertin bann dimoun e osi le Premie Minis o Parlman. E efektivman, ena bann dimoun ki nou ti pe koze, nou ti pe dir ki ena enn krint, pa enn krint, enn fristrasion deor a lefe ki linaksion di gouvernman kont bann dimoun ki'nn fote. An pasan, kouma, an konesan le Premie Minis, ou konn so manier kouma ete, pase pe dir, li'nn zis dir enn sel fraz ki mo pou repet aster la a tou bann oditer. Li'nn dir, apre, ena enn lot koze ki osi, ki sipozeman, la Grande Péninsule pe aport so soutien a lansien Premie Minis e inn dir ki pa fer brit, pa met okenn case, pa met okenn arestasion. Le grand puissant de la Grande Péninsule, c'est-à-dire le grand frère, le grand frère de l'autre, ki pe dir, sipozeman, ena bann tantativ diplomatik ki fer, et cetera. Me pou vous dire, bann dimoun ki konn Navin Ramgoolam ou bann dimoun ki pa konn li, li, li'nn dir, mo partaz zot avek sa, nou atann le 15 zanvie, apartir le 15 zanvie, lerla nou gete. Mwa, mo pou dir bann oditer, pran zot pasians, gagn enn tigit pasians ankor, pa krwar ki pa pou ena nanye. Sa enn garanti ki nou kapav done, nou, par rapor a bann informasion ki nou ena. Ena deza bann zafer ki an preparasion by Habib. Ena deza enn dimoun ki wanted a Lil Moris, an la personn de lansien gouverner de la Banque de Maurice, ki dilapid Sa, terib sa, terib. E inn pret larzan, apre inn dir ou, konbien ou bizin? 10 milion, 20 milion, pret larzan, donn nou. Koumadir ti pe fer printing lagazet. Wi, koumadir ou pe print, mem si pena valer larzan la, pou ou print, ou donn. E sa, se danzere, terib sa. Danzere. Pou ena bann zafer ki pou vini apartir de la koumansman lor sa, me ankor enn fwa, mo pou dir bann oditer, pa prese, gagn enn tigit pasians, le tour de Pravind Jugnauth pou reponn a boukou bann zafer ki finn pase pandan sa 6, 7 an ki li ti Premie Minis la, li pou vini e sir e sertenn, li pou bizin vinn reponn, sa garanti ki nou kapav donn zot. Wi. Nou dakor avek ou, Jasmine, e nou dakor avek seki le Premie Minis aktiel pe dir, se ke li, kan bann la ti aret li apre eleksion, manier ki bann la ti fer, sa britalite, sa ris li koumadir enn vilger kriminel, so semiz large koumsa. Ou rapel ena sa foto la, ena. E mwa ki pa enn ramgoulamis, tou dimoun kone. Kan mo get sa foto la, mwa, mo non selman an koler, mo sagrin, mo dir, on peut pas fer enn zafer koumsa avek enn boug ki ti, enn misie ki ti Premie Minis yer. E nou pa pe dir fer parey. Me bizin amenn zot devan bann kour de zistis, devan bann linstans legal de notre pays, e fer zot peye pou seki zot inn fer. Konbien dimoun inn soufer? Ou le dir mwa, misie intel, li ti spesialis dan plante li. Li pa plant dan karo li, ou plant dan later ou. Kotomili, ditin, whatever. Li ti plant dan box loto li. Right? Li for lor plante li. Azordi, ki inn fer, inn transfer li, inn avoy li al okip, par exanp. Me non, pa posib. Ou kone ki ete dimal sa inn fer bann dimoun ki kan zot zanfan, zot frer, zot ser, zot misie, zot whoever, pros ar zot, inn gagn arete, inn gagn soupsone ki li ti pe transport ganja, li ti pe transport, sepa leroinn, sepa kokainn, whatever. Ou kone ki ete dimal sa fer, be, ki boug la nek gagn, misie la nek li gagn transfer, li ale, li fini sa tou. E la, an plis de sa, li pran enn konze prematire, ki deza la. Mo pa krwar ki ou pe trouv li avek enn iniform dan enn stasion. Mo pa krwar, mo panse ki li pou pran so retret bien avan ler. Me kanmem, kan li pran so retret, ba, Habib, kouma ou dir, tou sa bann mama ki'nn plore la, tou sa bann papa ki'nn plore la, tou sa bann ka de inzistis kot ou'nn pran ladrog, ou'nn met ar dimoun, ou bizin vinn reponn. Mo espere ki, kouma dir, Navin Ramgoolam si pa fer parey, Be, mo espere. Apre, nou sanze, nou donn enn ti pos par la, apre, ale. Mo bliye li. Get, mo explik ou enn zafer. Mwa, mo konn sa kes la tre bien, piske mo ti la, mo'nn fer mo prop lanket, pa zis Jagai ki konn fer lanket. Nou fer nou lanket, nou gete. Sa zafer ki'nn ariv a Mervyn Bitton dans les locaux de Top FM. Lamanier ki sertin dimoun inn ouver sa get la, fer bann la monte. Me tou sa la, ena sa bann levidans la. Be ou le dir mwa koumsa, ou vini, ou menas dimoun, menase, pwinse, met sa ledwa la, e bann la, mo pa menas sa, dapre lalwa, al demande. Kan ou fer koumsa ek enn dimoun, se ou pe menas li. Me tou sa la pou bliye do. An 3 mwa, mo pou bliye. Nou pou la, antouka, nou pou la pou fer rapel, nou ena enn premie lapel de letranze, by Habib. Alo? Alo, bonzour. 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 Ale, bonzour a ou e mo bien kontan mo trouv by Habib lor la. Mersi. Stasion. Mersi. Mo kontan ki li rekouver. Bon, ena telman pou koze, mo pa kone kot pou koumanse, me mo pou koz lor sa problem bann pasian dialize la. Bien, ale. Donk, koumsa, le komansman. Ou kone, dan enn sistem medikal, ena enn zafer ki nou apel enn standard. Si ou ena enn standard, donk, anba sa standard la, ou pa gagn drwa koule. Sa ka ki nou trouve dan dializ la. Pa zis, mo dakor, responsabilite res lor minis la. E ou kone kisa ki ena ladan? Nou ena enn minis lasante ki limem, de profesion, li enn medsin. Enn psikiat. Vedir li pena okenn exkiz, li. Aster la, donk, pa li tousel ki responsab. Aster ou ena direkter lopital, ou ena serintandan lopital, ou ena dokter, ou ena tou sa bann dimoun la. Zot pa trouve zot ki pe deroule? Sa enn. Mo dir ou, o fon di problem ki nou ena, li pa zis lor lasante sa. E gouvernman travayis finn koz sa avan, zot inn koz sa dan zot manifesto, tousala. Nou bizin sa ki apel enn Freedom of Information Act. Si nou ena sa, nou, lepiblik, nou ena drwa a linformasion. E bann linformasion koumsa, nou ena drwa demande sa. Parski ou trouve, sa kot nou gagn problem, se ki nou ena enn problem koumsa, zot demann enn lakas, zot fer enn investigation, zot pa kontan ki investigation la revele, zot pran li, zot met li dan tirwar, zot vinn kouyonn ou. Abe si ou anvi gagn kiksoz, ou pa kapav amenn enn sistem parey. Ou bizin enn sistem de transparans. E sa dan tou nou bann institision piblik. Mo pa kone si ou pou dakor ar mwa, me aster mo pou koz enn deziem zafer pli vit, vit, mo pa pran zot tan boukou. Nou pe koz bann maldonn, bann dimoun ki kokin, bann, so, mo dakor bien, me zot bizin rann kont. Me ou kone ki fatig mwa? Ena sertin zournal, sertin zournalis, zot vinn intellectually dishonest. Se pa enn kiksoz nouvo ki pe arive dan pei sa. Konbien dimoun noumem nou kone ki ti pros avek bann gouvernman dan lepase, ki finn vinn milioner, ki finn gagn plas travay, ki finn fer direkter dan plizier institision piblik? Li pa enn kiksoz nouvo sa. Mwa, mo anvi kone sa gouvernman ki nou vote la pou amenn sanzman, kouma li pou anpes sa arive ankor. Sa ki'nn arive, inn arive, bann la bizin peye, wi. Me ki nou pou fer pou anpes sa arive ankor? Anfin, mo ekout zot lopinion. Mersi. Mersi. Mersi, ena enn ti problem, fer ting, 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 ki mo pa kone ki ete sa. E gagn lot lapel, si enn lot lapel ki pe rantre, kalifie sa. Me Habib, non, nou ena, vwala, enn deziem lapel, nou ena avan lapel la. Nou ena ankor enn lapel ki an lign. Ale, fini, nou pas lapel la, la nou explik sa lafer. Wi, bon apremidi. Habib, salam aleykoum. Wa aleykoum salam. Bonswar, bon apremidi. Wi, wi, Habib, mwa, mo pe dir ou, mwa, mo pa kont seki inn donn li pou li parti. Si ena VIP la, pa ti bizin donn li sa. Ki zot fote. Parski ki zot fote la, zordi, pa kapav kone mem ki zot fote. Partou kot ou gete zot fote, Habib. Mo problem, se sirtou bann ex-militan, kritik militan, ki pe kritik militan. Zordi, zot pe vinn red defann militan. Aster zot militan, aster zot militan. Se zot fer traizon. Selman mo dir ou, tou seki finn fer traizon ek MMM, tou inn al dan, zot tou inn ale, Habib. Ou pe li la listwar sa, pa pou revini sa. Mwa, zot pe dir zot pou, me ki fer, eleksion la fini, non, me kan pou ena eleksion, zot fer zot parti, vini, revini, nou gete. Parski mwa, mo pe dir ou zordi, seki zot fer sa pei la, pena remed, mwa, pena remed. Zordi, zot fote kot ou gete, Habib. Air Mauritius, BAI, ah, kot ou gete, tou institision, li fini dan sa pei la. Pou dres sa pei la, li pa pou fasil. Se normal, mo fer enn konfians ek sa gouvernman la ki zot diriz sa pei la, kouma bizin dirize. Zordi, get nou pei, kouma mo pe dir ou, get sa zafer Wakasio la, hein. Get Wakasio, ena ankor komision ki donn lanket pou fer, pena, bann la pa piblik. Mwa, get sa Gaëtan Duval, sa Gaëtan. Mwa, ariv a Fakim. Bon, ki se zot kasiet sa, Habib? Parski personn fote. Tou seki dir zot faver, zot dir, done, me seki dan zot defaver, zot pa fer nanye. Mwa, mo dir zot fode bizin fer lanket lor zot, parski ou pa kapav vini fer seki ou anvi, kan nou mwen plas ou fer seki ou anvi, apre kan ou ale, ou pa gagn nanye, nek demisione, ale. Vwala, e ena de ti zafer ki nou ti a kontan zis rapel, e kan nou koz Right of Information Act, Act. Freedom of Information. Freedom of Information Act, ou ena plas zot apel Right of Information Act. Se pa enn kestion ki konsern zis bann lapres. Lapres. Fer atansion. Okontrer, li konsern lapres de lwin. Anfin, li konsern li, wi, me selman an deziem pozision. La première personne concernée, c'est le citoyen. Ou'nn fer enn demann pou gagn enn priz delo, li bizin dir ou within konbien letan sa delo la ou pou gagn li. Li bizin dir ou. Dan Lenn, ena sa lalwa la. Si ou pou demande konbien avion de ger ena, sa li kapav pa donn ou, parski seki konsern lasekirite nasional. Lalwa li kler lor la. Me ou pe demann li ki sa mo'nn fer enn aplikasion, be mo pe al konstrir, be kan mo pou gagn delo la? Konbien letan ou pou fini dir mwa? Enn maximum, swa dan enn mwa edmi, mo planifikasion, li tenir kont de sa, apel sa Freedom of Information Act, kot lotorite konserne, ki sont payés des fonds publics, li bizin rann, dir sa aplikan la, kan li pou gagn so priz delo. Enn exanp, mo pran. Nou revinn lor Freedom of Information Act enn ti moman, Bhai Habib, nou ena enn deziem lapel ki nou pa pou fer li atann. La, nou rekoumans Freedom of Information Act. Alo, bon apremidi. Alo. Alo. Alo, bonzour. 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 Wi. Sa, bon. Koze ou, koze ou, koze. Koze? Nou an direk la. Alo. Wi, nou pe tann ou, koze, ou an direk la. Wi, sa de gro bwat ki gagn 5 miliar la. Me ki gagn 2.5, lot la gagn 1.5. An tou, li fer 4 miliar. E lor 1% mem, si zot pey, zot benefisie lintere, sa fer 40 milion. Donk 4%, li fer 560 milion par an. Aster, pa kone konbien zot fer de gro blok la. Aster, seki larenn pe apreande, sa vinn realite. Donk, pou la, se pou enn, gagn touzour lafors. Apre, enn zafer ki larenn toultan li dir, ki li pou, kouma dir, dir bann non, pou dir, revel bann non. Me apre, pli tar, pa dir non, li res lapopilasion lor sofa. Yes. Voilà, e Mersi, sa oditer la finn koz lor, nou ti koz sa lasemenn, Bhai Habib, bann pre e bann loan ki finn dekese par Mauritius Investment Corporation, MIC. MIC, MIC. MIC, e le gouverneur de la Banque de Maurice, Rama Sithanen, ti koz selman lor Pulse Analytics e Menlo Park, kot ena sipozeman bann reprezantan pros de lansien rezim ki inn benefisie de sa bann loan la, a oter de 52 milion de roupi. Me kouma sa oditer la inn finn dir, Bhai Habib, ena bann lezot loan ankor, don Rama Sithanen inn fer linpas. E seki sa bann loan la, li konsern efektivman bann konpagni, bann gro konpagni di sekter prive. Nou finn dir li, Naren finn dir li dan lemision merkredi, il s'agit de Omnicane e Medine Group. Medine Group, bonom. E ou kone konbien inn pran, Bhai Habib? 2.5 miliar roupi. Ki sa, Medine? Medine. Pou fer kwa sa? Pou fer investisman. E li bizin kas pou li fer investisman avek Nou pa kone dan ki inn fer investisman. E enn lot zafer ki pli interesan ladan, Habib, ou kone kisannla pli gro stakeholders, pli gro partner dan Medine Group? Labank MCB. A se demande, be, kifer enn gro group di sekter prive bizin vinn tap laport de MIC, de MIC, alor ki li, ki ena MCB ena kas. Alor MIC ki pou donn li larzan piblik, larzan de kontribiab, alor ki so main aksioner, se labank MCB, ki inn fer profi par miliar. Boukou. Sa dernie trwa lane finansie la, a se demande ki inn fer sa 2.5 miliar la, kot inn investi sa, kan pou retourn sa, e sirtou, kifer Rama Sithanen fer linpas lor sa dan so konferans de pres? Lor kwa? Lor sa pre la. Kifer ou vinn dir nou, kifer ou vinn dir mwa zis Pulse Analytics, Menlo Park, MCB e non. MCB, ek Medine non. Medine, Omnicane, non. Ou pa trouve? Be, li evidan, non? Nou, nou zis poz lakestion. Antouka, lasemenn prosenn, Naren inn promet nou ki nou pou ena ankor de trwa revelasion ki nou pou fer. E nou pou dir bann dimoun ki nou, nou pou dir li kareman, Bhai Habib, napa pran Morisien pou bann bet, napa pran Morisien pou bann kouyon, napa fout lintelizans bann Morisien, nou pe swiv de pre e nou pou fer an sort pou kone ki'nn fer ar 2,5 miliar de roupi, kot inn investi. E mwa, kan mo ti pe dir sa, ena bann dimoun lor Facebook mem, zot dir mwa, be kifer mo kapav kont intel ou kont intel. Non, mo pena nanye kont misie Rama Sithanen, mwa. Me mo ti fer zot rapel ki selwi-si, a mon avi, humble avis, depi lindepandans, nou tir Ringadoo ki ti dan enn sitiasion difisil, Sir Virahsawmy Ringadoo, se enn de bann minis ki pli anti-lepep dan listwar de nou pei, se Rama Sithanen. Inn bliye li ti pe vann gato piman pou li pey so kolez, li ti pe al Boudiari, ek apre li gagn labours, et cetera. Me li'nn bliye tousala. Li pa ti manze depi dan labous bann zanfan. Li pa ti tir sibsid, pa ti cancel sibsid lor fiz lexame. San oubliye enn RPT. Me enn zafer ki tre inportan, Bhai Habib, ou pe koz so koze ki petet... Nou pena nanye personel, nou pena nanye personel, me li bon ki nou souligne, nou pe koz li parski deza, nou, nou kapav dir ki li pa fer linanimite o sein mem di gouvernman. Bien sûr. D'ailleurs, Paul Bérenger, le Deputy Prime Minister, dan so diskour o parlman mardi, lor 14em mwa bonus, li finn dir ki, efektivman, ena problem o nivo de lekonomi, ena problem o nivo de laroupi. Sa gouvernman la inn nom Rama Sithanen a la Banque de Maurice, e Paul Bérenger dir, li enn politisien, li enn ansien politisien, mem si li enn ansien politisien, e mem si nou pa dakor ar li lor sertenn bann zafer, me selman seki li kapav dir, les compétences ne manquent pas. Mwa, mo pa pe remet an dout konpetans de misie Rama Sithanen. Mo deza dir lor radio enn fwa, dan enn lot radio, Top FM, kot mo ti dir, limem pli gran, li enn pli gran ekonomis dan le sud-ouest de l'océan Indien. Mo pena okenn dout lor so kapasite, mwa. Konpetans sirtou. Me selman, se pa enn kestion de konpetans selman. Samem ki mo gagn problem avek bann ekonomis, se mo kone ki sa mo pe dir, nou deza konn enn kamarad ekonomis, toultan nou gagn diskision, se ki bann ekonomis get enn zafer koumsa, zot. Me li pa sifi ki ou konn fer sa, ou fer sa, ou tir GDP by gross, tir tan poursantaz. Non, sa enn bann dialog, sa. Mwa, kan mo kas pe rant dan mo pos, ki valer sa kas la ete, se avek ki mo kapav prokir mwa, swa mo pey enn bil, swa mo aste enn prodwi, vre pa vre? Se sa valer larzan. Ou pe vinn koz ar mwa inflasion, by pa ki, GDP by gross, pa ki. Me sa bann dialog ki ou al koze ek bann ekonomis dan lekol, kan montre economics dan lekol. Me dan larealite, se sa dimoun la, kan li pe gagn so lapey, kan li pe rant lor marse pou li al aste, ki valer so kas ena? Kalite peze li pe ramase, e non selman bann prodwi inporte, kot ena boukou fret, et cetera, me osi bann prodwi lokal, kot ena bann intran ki nou inporte, sa osi, mem dan plantasion legim, plantasion mareser, be, ou pa servi bann ingredian ki inporte, ou pa pey tou sa bann fre la. Be, seki mo pe rod dir, mwa, ki napa nanye kont misie Rama Sithanen. Rama Sithanen, me selman nou rapel ki ou'nn poz lakestion, e mwa, mo nek repoz kestion la, ou'nn met sa la, mo pran li, mo met li la. Kifer dan leka de MCB, ou pa finn trouv nanye pou dir? Kifer dan leka de Medine e de Omnicane. Omnicane, ou pena nanye pou dir? Fode pa nou bliye, kan MSM ti o pouvwar, ti ena enn minis de lagrikiltir ki ti apel Seeruttun. E bannla ti fer enn sime ki ti kout 600, 700 milion de roupi, peye par lefon piblik, lor later de Omnicane, sou pretex ki sa pe dekonzesionn la. Mo demann twa fer taxi. Mo demann bann dimoun Air Mauritius. Fer komik, fer komik. Se di komik. Fer komik. Dakor, mwa. Me selman later Omnicane. Sorti 1000 roupi ar pran, li vinn konbien la? 5000 roupi ar pran. E ena plas ki gouvernman vinn aste ar li tou. Samem li pe dir la dan kalite bann zistwar, me misie Rama Sithanen, le grand économiste, sans doute le plus grand économiste de l'océan Indien, du sud-ouest de l'océan Indien. Ou pa trouve sa ou? Ena enn roupi inn rant dan ou lizie. Ou pa trouv kler? Alor pou mwa, pa vinn dir mwa, e mo pe redir li, bann dimoun pa kontan kan mo dir sa. Mo pe dir avek misie le Premier ministre, ou'nn pran le minister de Finans. De Finans avek ou, e li, li pou vinn, kouma dir, enn espes advisor. Atansion ki, kouma dir, le vrai Premier ministre aktiel reelman, e dan lapratik, se li, e sa katastrof, me li pa pou vinn divan lelektora dan 5 an, li. Se ou ki pou vinn divan lelektora, e ou kone ki pou arive, non? Nou ena enn lot lapel ki nou deza an lign. Alo? Alo, Jasmine. Yes. Bon apremidi. Salam, sa beta. Bon apremidi. Sorry, nou pe fer ou atann. Bon apremidi, mo garson. Non, pena problem, mo pe ekout zot. Tro boukou dimoun, tou dimoun, tou dimoun. Non, pa trakase, mo garson, ekout mwa, ekoute, mo garson. Lasante ki manier la? Wi, lasante, lagras de Die, nou espere, nou bay Labib so lasante. Kanmem enn tigit li korek, pourvi nou pe tann so lavwa, mo dada. Samem, mo dada, samem. Ale, ekoute, Jasmine. Wi. Dir bay Labib, salam alekoum, saheb ji. Li la mem la, li la mem la, li la mem la, wi. Wi, wi, bonzour, bonzour, nou, mo radio, mo garson prefere, Jasmine Sokapadou, e san oubliye nou fidel de mo radio, saheb ji. Enn zwaye Nwel pou Yogita Babou, mo tifi, e mama, mo saheb ji, mo dada. Mersi. Mersi, mersi. Ale, ekoute, beta. Koze nou tande. Jasmine, ena beze la, beta. Nou, lepep ki pe perdi kas kontribiab, nou laswer, nou transpirasion, dimoun kouma Pravind Jugnauth, Padayachee, Harvez Seegolam, 53 milion MIC, Silver Bank, Air Mauritius, ayo papa, 1.5 miliar de fon pansion, papa, dispari. E madam Sekirite Sosial, Fazila Jeewa Daureeawoo, enn dimoun ki pena enn lipie, enn lame, swa enn lizie, dokter pe koup so pansion, papa. Zot finn plore lor radio prive. Ki zot pou manze? Bondie pa finn kapav gete. Jasmine finn anvway zot dan marsikoz, kot dife, 60 ero piso pa finn kase. Kot Somdatt Daltaman? Prakash Maunthrooa CWA. Kot Baba Revolver touye zete? Lepep pe dir to pou res lot kote mem. Kot Bobby Hurreeram? Kot bann prezidan sosiokiltirel? Zot finn kontan 27% finn gagn 14 mwa, 14em mwa, plis lesans finn bese. Zot lerwa ki ti pe prezid High Level Committee ek STC Servansing, zot pa ti bes lesans enn sou. Antie lemond lesans, ler ti pe bese, isi a Moris, lesans ti pe monte fles. Get leretour de lerwa lion. Apre 10 an, linn vinn nimero 1. Jasmine, ena enn zour ki pe vini, ki bann dimoun ki pou rekonet Navin Chandra Ramgoolam kouma le père de l'unité nationale. Mersi, mo garson, Jasmine. Mersi, Zagamo. Nou swet ou enn zwaye Nwel e bonn ane si nou pa resi rekoze. Zwaye Nwel, mersi. E sirtou, bonn sante a ou. Mersi de lapar de, mo kone toultan, Zagamo, li avoy enn ti mo pou mo mama, parski ti zwenn li enn fwa laba, dan enn bann sant, kot bann trwaziem az al kanpe. E ena enn zafer ki mo ti a kontan ki le Premie Minis ek so bann dimoun ki pe ekout nou, e le minis de la Sante, Sekirite Sosial, e notre ami Ashok Subron. Sa zafer pansion invalidite, apel sa invalidity pension. Sa pansion la, al divan enn board medikal, konstitie de bann ansien dokter, de bann ki'nn fini pran laretret, de bann ki'nn fini gagn zot lump sum, de bann ki'nn fini gagn zot duty free, de bann ki'nn gagn letan fini avoy zot zanfan etidie deor, et cetera. Zot vinn asize e zot determine si ou gagn drwa pou qualify pou gagn enn pansion invalidite, ou bizin 60% of incapacity, physical or mental, n'est-ce pas? Me mwa, mo'nn poz toultan bann kestion kan mo ti dan Top FM, me mo deza poz lakestion ek minis la mem. Me kouma, ki diferans ena ant 55 ek 60? Ou kapav dir mwa, si mwa, mo ena 55% inkapasite, mo kapav gagne, ou ena 60, me ki sa 5%, kouma ou determinn sa, sa enn. E dezieman, ena enn medsin pe tret mwa dan lopital, mo pa enn medsin ki mo al pey li, li dir ki mo enn dimoun, mo inkapasite, mo pa kapav. Vinn devan sa board la, zot, ena bann ansien zeneralist, ena tou, li determine ki ou pena 60%, e donk ou pa gagn sa pansion la. Ou trouv sa enn zafer korek, ou? De ki drwa, ki manier ki ou zize ki enn dimoun, mo ti ansam avek Pastor Amen, nou salie li an pasan, e dan Global Rainbow Foundation. Lansien minis de Ledikasion. Lansien minis de Ledikasion, li kree Global Rainbow Foundation ki fer boukou pou bann dimoun otroman kapab, andikape, bann dimoun ki ena enn andikap. E nou ti poz lakestion exakteman, koman se fait-il ki ou, lor kwa ou baz ou, li, enn zanfan, li pena lizie. Be enn lizie la, li trouve, ou sa enn li pa trouve, anfin, be ena bann zafer ki ou bizin gete. Enn dimoun, enn garson, li aveg, li enn non-vwayan. Sak 2 zan, ou bizin amenn li devan board pou tcheke si pa li trouv kler, be ki mirak inn arive, li trouv kler. Mo panse bizin revwar sa sistem board la, tou sistem board bizin met deor, sa bann medsin pe ekout mwa, mwa, mo pa per pou dir zot. Apre tou, se pa enn board ki kapav deside ou kapasite andikap ou pa. L'OMS inn dir, l'OMS inn dir, treat this not only as a medical problem, but as a social and humanitarian problem. Savedir, enn zafer sosial. Sosial e imaniter. Me biensir, me ki ou gete, kouma ou pa al gete, mezire, sa medsin, gran spesialis ki asiz lor board la, li pou mezir li, ki kantite sa dimoun la, li, mem dokter Jagutpal, si ena pou gete, sa dimoun la, li sikiatrikman, li, mo pa krwar li kapav mezire. Non, li pa pou kapav, li. An gro, pa li, an tou ka. Non, pa krwar. Li, si, kouma dir, ou ena karaoke, ou sa ou ena sante, kote ou maryaz, lerla ou kapav get li. Nou ena enn lot lapel, Dani, ki pe telefonn nou depi ase lontan. Nou pran. Bon apremidi. Alo. Alo, wi, bon apremidi, Yasmine, e bonswar, bonzour, Bhai Habib, bien kontan mo tann ou, Bhai Habib. Nou lamem la, mersi boukou. Mo espere ki ou lasante inn refer, nou kapav tann ou inpe pli souvan. Mersi. Wi. Me mo ti pou koz lor sa, lor bann dializ, sa mem, bann dialize ki mor pandan Covid, malerezman. E, bon, sa fact-finding committee la, li vinn konfirm seki nou deza kone, nou pa pou real lor la ankor. Nou ti kone ki ena bann mankman kelkepar, me la, li konfirme. Mwa, mo kestion, se ki, mo ti tann enn reprezantan bann asosiasion dialize ti pe koze lor enn radio. Li pe dir ki sa bann viktim, bann fami, sa bann dimoun la. Li ti kot nou osi vandredi. Li ti lor nou plato vandredi. Wi, li dir bizin. Wi, wi, wi. Li dir bizin ena enn konpansasion. Gouvernman bizin pey enn konpansasion sa bann fami la. Wi. Non, mo toutafe dakor seki li pe dir. Me lakestion e, deza nou lekonomi pa bon. Gouvernman ki'nn ale, li'nn fane. Sa gouvernman la pou bizin pey sa. Se pa gouvernman dan so pos ki pe peye, se larzan lepep. Dakor, bann dimoun la bizin gagn konpansasion, right. Me kisannla ki pou pey sa? Lepep mem ki bizin repeye, savedir, vir ki tourn, tourn ki vir, lepep, so larzan dan bez mem, li retir dan so pos ankor. Se sa mo kestion, mwa. Kisannla ki pou dedomaz sa bann fami la? Kisannla? Lepep, le gouvernman, oubien bann dimoun ki'nn fote, ki bizin trouv larzan, zot ki bizin pey sa? Se sa mo kestion, mo refleksion plito. Se sa mo refleksion, parski bien souvan, bann seki dirize pandan 5 an, zot fer seki zot anvi. Zot fann seki zot anvi, zot donn seki zot anvi, la zot pou fer zot Nwel, zot lane bien trankil. Se ankor lepep ki pou bizin dekaske dan so pos pou dedomaz seki zot, zot inn fer. Kouma komiser polis inn pran 14 milion, linn pey bann avoka, lot inn fer par isi, lot inn fer par laba, me ou pa kone mwa, konbien tan sa pou ale koumsa? Kouma, kifer, ena sa gouvernman inn gagn 60-0. Inn ariv ler pou sanz tou sa bann lalwa la, fer sa bann dimoun la peye. Gete kouma zot ki zot kokin, CSL, rete al rande, zot bizin, se zot ki bizin peye, pa kapav tir sa lor ledo lepep ankor. Mo pa konpran. Ok, Mayavi, mersi, bonn zourne, e zwaye Nwel e bonn ane a tou le Morisien. À vous aussi, pareil. À vous aussi, pareil. Ena kikenn inn avoy mwa enn mesaz la, lor Facebook, biensir, li mete, voler kokin mang, fri a pin, letchi, gagn trape, al ferme, rapas inn pran kas lepep par milion, miliar, zot lib pe marse koumsi rien n'était. Ena enn santiman, ena enn santiman ki, kouma dir, pa pou fer zot nanye. E sa, li dangerous, terib sa. Tre, tre inportan sa, sa dimoun ki inn avoy ou sa mesaz la, Mayavi, parski se le santiman ki regn dan le pei aktielman. E nou pou rapel ki merkredi osi, nou ti ena Kee Cheong Li Kong Wing, ki ti donn nou enn interview, e kot linn koz lor accountability, e sirtou sa bann dimoun ki'nn fote. Ou pa kapav ki zordi ou ena board, ou ena manm board, ou ena tou sa bann zafer la, me selman malgre sa, ou trouv miliar inn disparet, lakes inn dilapide, apre kouma sa oditer la pe dir, Mayavi, apre bann foter de trop, bann dimoun ki pran desizion, pa gagn nanye, zot kapav, swa zot gagn golden handshake, swa zot gagn ti promosion par la, swa pa fer zot nanye, zot ale trankil, alor ki zot inn fini ankes. La, nou tann dir CWA, ou realize, Mayavi, 700 milion roupi inn disparet depi lakes CWA. Wi, me enn dimoun inn dir mwa, enn dimoun yer, pe dir mwa, mo pe koz ar li, dir mwa, me kouma larzan la disparet? Kouma pou dir lepep, li pe kalkil set koumsa, 700? 700 milion. 700 milion roupi, kouma li kapav disparet? Anfin, li pa'nn disparet, me li'nn al dan pos. Me kot li'nn ale, dan ki dalo, dan ki dalo li'nn rantre, dan ki pos li'nn rantre? Ala mo donn ou enn lot lexanp. Ou pe koz bann trwa. Aster mo koz ou enn lot bann trwa. Sa bann trwa, li mem li ti pourswiv mwa divan, li ti amenn mwa divan IBA, IBA, parski mo ti riye. Savedir 5 kilomet ale, 5 kilomet vini. Pa mwa ki'nn dir sa. Li ti pe amerd, li pe dir mwa, be li bizin gagn drwa de repons. Me mo lemision, mwa, ou koumans ki drwa de repons. Enn desizion li vinn amenn mwa, li pa'nn aksepte mo exkiz, hein. Sa misie la, li fer enn sif dafer, pa enn profi de 3 milion, pa konbien par an. Li gagn enn loan de 55 milion roupi. Eski li'nn rande? Eski li pou rande? Eski pa bizin fer enn lanket lor li? E si li pa kapav rande, pena bann dibien ki li'nn bizin? E ou la, ou nek pran larzan la, ou nek ale, apre ou dir mo pa kapav peye. Kouma enn boug dan dezer Rajasthan oubien dan dezer Dubai, li'nn vini, ki so garanti? Enn Enn email. Enn email. Enn email. Enn email garanti, 7 milion li'nn pran, li'nn disparet. Bagal, kouma bann la dir. Me an tou ka, Mayavi, kouma nou dir, andeor, kouma ou pe dir, ena enn santiman de, pa revolt, me fristrasion par rapor kan zot get linaksion ki pa pe fer nanye. Exactement. Me nou kapav dir a bann dirizan di gouvernman aster la, si, kouma dir, bone blan, blan bone, e pena nanye, e bann dimoun la resi ale, be zot pou gagn zot repons, popilasion pou donn zot zot repons. Pou ena eleksion minisipal osi, pou ena eleksion dan 5 an, e nou sir pou ena minisipal antretan la, e efektivman, kan ou pe koz, li bon ki nou signal li, Bhai Habib, vandredi, le Konsey de Minis inn pran desizion ki bann eleksion minisipal pou ena lie zis apre bann selebrasion 12 mars, savedir lane prosenn, an 2025. E antretan, me li bon ki nou fer resortir osi, le minis de kolektivite lokal inn vinn de lavan avek bann komite ki pou zer bann minisipalite, bann meri, parski zot finn revok tou bann konseye, tou bann prezidan de bann district council e village council e osi minisipalite, kot pou dezorme dirize par bann komite, an atandan lezeleksion minisipal ki previ, kouma mo dir zot, zis apre bann selebrasion 12 mars, an mars, an 2025. Nou ena enn lot lapel ki deza an lign, Bhai Habib, si nou kapav pran li. Alo? Wi, wi, bonzour. Bonzour. Wi, salam aleykoum, Bay Habib. Bonzour, mo garson. Wa aleykoum salam. Wi, Bay Habib, mo bien kontan, mo bien kontan trouv ou, touzour fit, e ou donn, ou enn mo mentor, mo enn fam 58 an, e ou bien, mo bien apresie kouma ou koze, fran fran. E nou ti pe koz lor dialize. Nou ti pe koz lor bann dialize, e ou kone. Alo? Wi, nou pe ekout ou, madam. Wi, wi. Kontigne koze ou, kontigne koze. Pa ekout ou anmemtan ki ou pe koze. Dakor. E nou ti pe koz lor bann dialize, ou kone mo mama ti enn fam ki ti dialize, e pa ti fasil kan nou panse kouma bann dimoun la inn kapav soufer, agonize, e mem mwa, mo'nn bizin sove pou pa trouv mo mama fer so dernie soupir, telman sa ti bien, bien dir. Mo pans sa bann dimoun la, fransman, kouma zot inn kapav ariv konsider sa bann malad la, e kouma sa sistem la inn kapav pouri koumsa, inn montre nou viv, elve nou zanfan onetman, pou ki nou zanfan pa fer betiz, pou zot pa al dan prizon. E zot, zordi, zot kokin par miliar, zot touye, zot isi, zot laba, e nou bizin enn zistis, kwa. Parski, kouma nou deza dir, kouma Naren ti deza dir, lopozision la, se lepep zordi. Nou, nou pe atann, parski li pa pou posib, bizin donn lexanp. Li pa posib ki sa kontign koumsa. Parski nou dan enn nouvel er, nou dan enn nouvo, nou ena lateknolozi modern. Mwa, mo enn fam 58 an, mo kapav dir ou, mo'nn aprann lordinater par momem. Zordi, mo konn edik mwa, mo konn inform mwa, mo konpran tre bien le sistem ki pase, ki pa pase. Mo pena bel diplom, me mo kapav dir ou, mo ena trwa zanfan, mo'nn lev zot par zot lasier, zot rant par lagrann port, par zot lasier, mo montre zot ki bizin viv onetman. Tou sa pou zordi, nou trouv sa, li pa normal, li pa imin, li pa imin. Se tou seki mo ti le dir zot, parski mo ekout zot toultan. E enn verite ki mo kontan, parski nou pou tann isi, par laba, par isi, par laba. Ena bann fransiz ki zot dir ki mwa, seki ena dan mo latet e ki mo pa kapav exprime. E mo bien kontan, mo bien kontan ki zot fer zot emision koumsa. Zot pou al lwin, kouma Alkiz osi, ki mo apresie. E Bay Habib, mo'nn ekout ou bien lontan depi mo'nn revinn Moris, depi 10 an, 14 an, mo ekout ou. E mo kapav dir ou, respe, respe e tou mo leker ar zot, e vwala, mo ti anvi koz, dir sa depi kelke tan. Vwala. Mersi, an tou ka. Mo remersi zot. Mersi boukou, se bon, gagn bann lankourazman parey e sinser e onet, nou apresie boukou. E Jasmine ena enn long semin ankor pou li fer, limem ki pe pran larelev, hein, d'enn fason ou d'enn lot. E nou pou la, nou pou ankadre li ziska ki li kapav anvole par limem, e nou pou kontigne nou travay ki nou'nn koumanse, e li pa'nn fasil, ou tou kone ki kantite difikilte bann zournalis inn sibir, pa selman dan enn radio, dan enn lot radio, dan enn lagazet, dan enn lot lagazet, ena la mem la de dan L'Express inn sispann, enn, Naren Jassodanan inn out, ena Andrew Ramgoolam ki li osi li sispann e ki bann la pe pran desizion le 10 zanvie, a seki mo kone. E donk, mo panse, mwa, ki li osi, zot pou avoy li manze, parski enn misie ki apel Nad Sevaramen, inn al kalkile ki savat leponz, savat dodo, pou donn li bann fasilite, ena dimoun krwar ki pou gagn anbasad, kapav vinn anbasader, tousala. E li pa bon, ha. Li pa bon, se enn ami, mo'nn defann li, mo'nn defann li vizavi mo prop kamarad dan Top FM, ou rapel. Me parski mo panse ki nou bizin ena, nou bizin respekte bann prinsip. Nou bizin ena bann deontolozi, bann metod de travay ki transparan, ki onet, e ke seki inn ariv, sa de dimoun ki inn ariv zot la, se inkrwayab. E ou pa kapav nek met dimoun koumsa, ou sispann zot, parski dimoun la pa'nn dakor, parski entel inn fer enn papie, nou apel sa papie dan nou langaz, lor Joanna Bérenger pe netway apre meeting 15, 16, 17, kouma li abitie fer, li abitie netwaye, li vit, vit. Li inn fer enn ti ankadre. Ah, be, li pou koz Bérenger la. Mo krwar enn la dir avek ki pou nou koz intel, mafia lekours. Ou kone kisannla mo pe dir. Ala, rezime, insubordination, patalak. Me zordi, Bhai Habib, li bon ou dir sa, kan ou get sa bann kalite dimoun la alatet de bann lapres, bann lapres, kanmem nou bizin dir ki L'Express ena enn gran nom, enn repitasion ki koni pou li konbat pou lindepandans depi, efektivman. E zordi, kan ou get sa bann kalite dimoun la ki alatet de sa bann lapres la, se preferab ki mwa, mo trouv ou, mo fier zordi, mo asiz a ou kote, akote ar ou la. Mem nou studio pankor, wi, li pa grav, li pa grav. Me selman pou nou, nou integrite, nou loner pli inportan ki tou. Ou kapav pa dakor ek mwa, bann oditer, parfwa zot pa dakor ek mwa, parfwa zot ankoler kan mo ankoler ar zot, parski mo ena sa move labitid ankoler la. Inpe kouma mo ansien sekreter zeneral. Me selman seki mo pe le dir, ki nou fer li an tout onetteté. Onetteté. Nou pena, mo pena nanye pou gagne. Si mo ti ena pou gagne, be mo ti pou dan lakwizinn, sef lakwizinn, mo isi, mo ti pou laba, non? Pli inportan. Me se pa nou manier de fer sa. Nou pa anvi vinn anbasader, non, pa sa, pa interes nou. Pa interes nou, tousala. Nou ena enn lot lapel an lign ki, alo, bon apremidi. Wi. Alo. Yes. Wi, alo, nou ekout ou? Wi, alo, wi. Habib? Yes. Bonswar. Bonswar. Ou bizin pa ekout ou anmemtan. Wi, korek. Wi, wi. Ale. Ou kone, mo trouv boukou dimoun pe dir, kot mo'nn fote? Pourkwa 11 dimoun, si pa 12 dimoun mor, inn trouv lamor dan lasal dializ dan lotel Tamassa? Pourkwa Jugnauth fotif, li'nn fote? Mank larzan dan Labank Santral, Jugnauth fote. Partou dan CWA, 700 milion, si pa konbien inn ale. Eski Jugnauth inn fote? Ou kone kisannla inn fote aster la la? Ou trouv tou sa bann dimoun ki pe koze dan radio, pe gagn rate 50 000, 50 000 pa pe gagne. Ou kone ki sa bann dimoun la sa? Se samem bann advisor ki Jugnauth inn mete dan tou sa bann board la. Pena enn dan sa bann board la ki bann advisor pa gagn mwins ki 100 000 roupi. Oubien ena gagn plis ki pa milion. Sa bann boug la pe kalkile enn kout larzan la pe fini ale koumsa. Bann travayer ki travay dan gouvernman, ki tous plis ki 50 000 roupi, zot konsiansie, zot kone ki problem Moris pe pase. Zot la, zot bann patriot sa. Me Jugnauth so bann patriot, lot kalite dimoun sa. So bann patriot ki kontan devid lakes gouvernman, fer tou bann depans extravagan. Par exanp, enn boug fek nom speaker, li'nn ale, 780 000, si pa konbien, li inn depanse lor vwayaz. 70 zour asize. So pansion garanti pou pa konbien lane. Zis kat sesion li asize dan Lasanble. Sa kantite kas la li'nn gagne. Ou krwar Jugnauth fote? E ou pe dir Jugnauth fote? Dir li samem ki apel karma. Karma. Samem ki apel, li pou, pankor fini la. Li pou trouve ankor dan le zour a venir. Ni li, ni tou sa bann dimoun ki finn akonplis ar li, ki finn asiz dan mem board, pa finn trouv nanye ziska zordi. Antouka. Vwala, e enn ti zafer pou nou pa bliye, Jasmine, e ena enn bann ka, mo konn enn ka, kot enn madam ki travay dan enn institision, dan enn lantrepriz prive, me li inkorpore prive, me selman li government owned. Li'nn pas par bann sime normal, li pa enn nomine politik, mo le dir. Li'nn gagn arsele pandan de mwa e de mwa, kapav dir, par enn boug, Misie X. Gouvernman sanze, sa madam la dir, bon, mwa li soulaze, kouma dir, mwa li gagn enn repi. Ala boug la inn sanz kan, boug la inn sanz so triko oranz, li'nn al met enn triko rouz, e li pe kontigne arsel li. Mo'nn avoy enn mesaz a Misie Osman Mohamed, parski sa, li dan departman Metro. mo dir li tou, right? Madam la inn ekrir enn let o management dan lekel li explik tousala. Mo'nn avoy Misie Osman, so attaché de presse, notre ami Iqbal, nou'nn avoy li enn kopi let la. Get ladan enn kou. Get ladan, sinon sa zafer la pou vinn piblik. Pa kapav, ou nek sanz kan, enn sel kout, linn fini sanze, linn fini vinn pro, linn fini vinn MSM li, linn fini vinn travayis. Me kouma nou kapav viv dan enn pei ki enn sanz, enn apel sa change bann kot, bann ki sanz kazak, turncoat, bann ki sanz kazak, kouma apel sa la? Seki zokey mete la? Kazak. Kazak. Li nek sanz so kazak li, enn kout, ena mars ar zot triko rouz dan sak, ena mars avek slip rouz, ena mars avek bann souvetman rouz. Apre, kan ariv tel plas, zot tire vit vit, sanze, zot met lot, zot kas enn poz la, dir, "Ah, deka, deka touy. Noumem ki la." Me ki ete sa? Se enn eskrokri e se bann dirizan politik aktiel ki o pouvwar ki plis responsab ladan, parski zot ki bizin konn fer le diserneman ant bann dimoun ki bann sanzer kazak, bann change coat, kouma zot dir, bann turncoat, ek bann dimoun ki onetman e sinserman, san rod kwa ke se swa, inn travay, inn lager pou zot. Sa enn zafer li inportan, Jaswin. E ou konn bien ki mo pe dir ou, kan ou pe ferm ou lizie, ou pe fini trouve ki dimoun pe koze. Ou konn sa la. Me li pa posib, Jaswin. Nou ena sa bann kalite dimoun la dan plizier institision an se moman. E li revinn a sa bann, kouma ou dir, bann nouvo dirizan politik pou ki de fer diserneman e get seki pe pase. Nou ena enn lot lapel ki deza an lign, Habib, avan ki nou pran. Alo? Alo? Wi, bon apremidi. Wi, Apadou, bonzour. Bonzour, Apadou. Salam aleykoum, Habib. Wa aleykoum salam, nou ekout ou. Ale, dir mwa enn zafer. Baba ki'nn arive, inn disparet, inn vinn lom invizib. Kisannla? Pa tann li ditou. Baba, Baba. Ou nepli konn Baba? Non, mo krwar pa konn Baba. Mo krwar li dir mwa enn kout. Mo krwar dan disab Dubai, kelkepar, li kapav disparet. Mo krwar lasemenn dernier ouswa lasemenn davan, wi, mo ti trouv enn foto de li ki pe sirkile sur les réseaux sociaux, li dan laeropor a Moris. Me mwa, lor mo telefonn, so foto inn disparet tou. Ok. Dir mwa oumem. Se pou sa mo telefonn ou, mo dir ou fer enn ti resers dan ou kote, ou ena bon kontak. Wi. Epi mo panse bann minis la inpe tro trankil, bizin sakouy zot inpe, zot tou bizin travay, parski nou pe atann, bizin fer kiksoz, pa kapav nou fer tousala pou zot. Zordi zot fer, koumadir, nepli konpran, koumadir, tou inn disparet. Ya, dakor. Ah, li pa bon. Ale, mo kont lor zot. Mo kont lor zot apre lane. Apre lane, koumadir, nou rekas nou somey enn kout, nou al rod zot enn kout. Dakor. Jasmine, taler la, nou repran enn deklarasion, enn dialog de Navin Ramgoolam. Nou atann mid January e nou get bann zafer deklanse, me mo konpran linpasians e nou bizin konpran osi ki ena telman a fer enn sel kou. Si nou koumans fer tou enn sel kou, nou pa pou kapav zame kapav fer enn zafer enn sel kou. Enn lakaz mem, ou bizin netwaye, ou bizin defresi, ou bizin fer aplati, ou bizin met, anfin, li pa koumsa nek konstrir sa, hein. Me ena enn lot zafer osi inportan ki mo gagn linpresion dimoun pe bliye, bay Habib, se ki, fode pa nou bliye ki Navin Ramgoolam, li odela de 75 an. Li pe gagn 78 la. 78, dan zilye, zin, zilye. Wi, wi, le 14 zilye, li gagn sa, 14 zilye, 14 zilye. Ansam lindepandans de Lafrans. Wi, le 14 zilye, wi. Fode pa nou bliye ki a 78 an, li'nn pas par bann moman ki li'nn pase. Apre, mem si lakanpagn elektoral ti kourt, me ki li, ki Paul Bérenger, inn all day round, zour apre zour, zot finn lor terin, meeting apre meeting, organizasion par organizasion. Apre, kouma se vre ki'nn gagn 60-0, li paret pou dimoun dan zot latet ki se inpe pli fasil, me fode pa nou bliye, apre 60-0, li'nn bizin konstitie so gouvernman toutswit. Ena kat parti. Kat parti. Donk, li pa'nn aret travay. Mem apre eleksion, nou, nou kapav dir ki nou'nn gagn liberasion, dimoun kontan, inn gagn 60-0, me li, so load of work inn kontign ogmante parski so laz ki li ete, kouma mo pe dir ou, li'nn bizin zer lefe ki li bizin form so gouvernman, enn, konplet so kabine, deziem, e trwaziem, kouma li dir limem, Bhai Abib, se ki zot bizin fer enn leta de la sitiasion de lekonomi avan ki zot take cognizance of the state of the economy, avan ki zot pran tou desizion, ouswa avan ki zot fer ninport kwa. An se ki konsern bann lanket, deza la, MIC inn fini koumans ena lanket. Apre, kouma ou'nn dir, mo'nn redir li ankor enn fwa, bann dimoun ki pe panse ki pa pou ena nanye kont Pravind Jugnauth, se tre, tre mal konet Navin Ramgoolam kom Premie Minis. Mwa, mo pou dir zot, gard pasians, ena enn ti pasians, Pravind Jugnauth so ler pou vini, sertennman, parski seki li'nn fer avek lepei, kouma Paul Bérenger inn dir li dan so diskour, Bhai Abib, as much as we dig, we starting finding each day and every day, ena nouvo zafer. Pli ou tourn plaz, pa pli ou pe trouv zimaz, pli ou pe trouv trou. Pli ou tourn paz, pli ena trou, pli ou tourn paz, pli ou trouv kokin. A se ki pare, ti ena enn sel lindistri ki ti an boom, malgre ki Renganaden Padayachy, enn lot ki pou bizin vinn reponn biento. Sa, li ena bel responsabilite, sa, papa. Lot ki pou bizin vinn reponn. Li pou bizin met savat leponz, li, ti ve dir. Nou pou gete, li ape met savat dedan, nou gete. Nou gete. E a se ki pare, Bhai Abib, trou partou, devalize partou. Me selman kouma sa oditer la fek dir, Bhai Abib, ena dimoun ankor pe demande, me kot mo'nn fote? Kot to'nn fote? Kisannla ki'nn fote, kisannla ki responsab? Pena 10 000 dimoun ti Premie Minis, Bhai Abib. Bien sûr. Ti ena enn sel dimoun ti Premie Minis. Bien sûr. Enn sel sef di gouvernman. Enn sel dimoun ki ti pe pran desizion dan kabine. Apre, ena enn zafer ki bizin bien kler dan lespri tou dimoun, se ke linpinite, setadir ou fer ninport kwa, ou garanti, ou sir ki ou pa pou gagn okenn pinision, ou pa pou gagn okenn sanksion, sa ki nou apel linpinite. Linpinite, se enn zerm, li, kouma dir, li nouri lakoripsion, li nouri vol. Parski mo kone mwa, mo pa pou gagn nanye. Ou pa pou gagn nanye. Me ou nek rant partou, ou nek kokin. Me se sa ki bizin met kler, ninport kisannla ki li'nn fote, ki li'nn kokin, ki li'nn diskrimine, ki li finn fer enn dimoun perdi so travay dan Air Mauritius, perdi so travay dan tel plas, zis parski dimoun la pa ti enn swiver, li pa ti enn tiatwa, li pa ti enn tiatwainn, sa kalite bann dimoun la pou bizin al divan bann kour de zistis, pou bizin ena bann linstans ki fer bann lanket, pou vinn montre ki inn ena fot, e selwi ki'nn fote, li bizin peye, e selwi ki'nn profit de sa fot la, li osi, li pou bizin rann kont e li bizin peye. Sa seki mo krwar, se mo krwayans sa. Non, definitivman, wi, mo rezonn mwa, nou, pa depi zordi ki nou pe dir ki linpinite Sa, li pa akseptab, sa. Inakseptab. Inakseptab. Sirtou dan bann ka, kan nou tann sa bann montan faramine, nou pe tande kouma kas pe ale zordi, dimin. Nou ena enn lapel, Bhai Abib, apre nou kontign probableman avek dilapidation des fonds publics. Alo? Oui, monsieur Jacques, bonjour. Bonjour. Oui, bonjour. Bonjour, Bhai Abib. Bonjour. Salam alaikum, wa alaikum salam, namaste, namaskar. Wi, mwa, mo apel Rajesh, Esplann Mayon, mo ti ena enn de bann pwin pou koze. Wi. Mo kapav koze? Wi, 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 an direk la. Ou kone, sa ansien gouvernman la, ti ena bann advisor, ti apel so, enn misie apel so Djoumai. Li fer boukou milion profi, profi, li pa kone ki li fer. Sa bizin fer enn lanket lor li, sa, hein. Parski la, mo res aeropor la, kote vizavi semin Lagrot la, ena enn konbien later, soz, etablisman inn aste la. Sou sa zour la, dimoun pa pe kapav aste later. Li advisor finn aste konbien later. San oubliye klinik. Hein. Klinik, de klinik, sa, me sa, kot inn gagn kas sa? Trwaziem, tou ti pe plan pou fer pa. Me kot inn gagn kas, kot inn gagn kas? Ah, so kamarad, li kapav ferme. Me kitfwa li pran, ena dimoun zot pran godi, non? Wi. Ena dimoun amenn kas depi deor. Non. Me sa mem, me sa, bizin fer lanket lor li sa, nou kas kot inn ale. Wi. Me il faut préciser ki advisor la, ou kestion tre, tre pertinan, parski dotan plis ki fode pa nou bliye ki advisor la ti pe travay benevol. Sipozeman. Benevol, benevol, pa benevol. Me si ou pe fer benevol, kot ou gagn kas pou ranz klinik? Enn lot zafer ankor, dan bann biro kab la, li mem ki fer dimoun pa, bann minis pa resevwar bann mandan. Mandan pou koz zot sekre. Wi, me vwala, nou konn sa kes la, me zis taler la, ti ena kikenn ti koz Baba, dan so bann krwar ki nou'nn al bliye Baba, e Baba, se sa kote li, Soudan. Soudan, e ke li pas li a enn sertin moman kom le minis de Hajj. Enn lepok, li mem reprezantan Moris dan Larabi Saoudit, li kamarad ek bann Salman, Prins Salman, anfin, li enn top gun, li. E sipoze ena kas ki'nn vini, ena kas pa'nn vini, ena lanvlop ki ou'nn trouve pe leve dan bann zimaz. E, me Baba, dir li pa tro dodo, parski li osi, li dan kolimater, li osi. Li pou bizin vinn explike, ena bann dimoun ki'nn gagn kas pou fer renovasion ek maintenance de bann moske, an prinsip, entre autres, me kot tousala ete, kot li ete sa? Non, konsernan sa zafer la, Habib, li bon ki nou presize ki le ministre des Affaires étrangères finn reponn enn kestion parlman par rapor a sa. Kot li finn les antann ki kas la, ofet, pa'nn dekese. Pa'nn dekese. Pankor dekese, me ti ena bann diskision ant le gouvernman e le gouvernman saoudien pou ki trouv enn MOU. Avek kisannla ti pe negosie? Ti pe negosie avek Baba direkteman. Me pa kapav renegosie. Apre, ena enn zafer ki le ministre des Affaires étrangères, Ritesh Ramful, inn souligne diran mardi dan parlman, se ki li'nn dir ki ena, swit a rankont ki finn ena ant Baba, bann reprezantan saoudien, e le Premie Minis personelman, ena bann dokiman ki finn disparet o nivo du ministère des Affaires étrangères, parski li pa trouv sipozeman ena enn kontrandi e enn follow-up de sa reynion ki ti gagne ant bann gouvernman saoudien e le Premie Minis dalor e ainsi ke Baba, ti sipoze ena enn papie ki fer enn kontrandi, enn minutes of proceeding. E koinsidans, papie la inn perdi. Me zisteman, ant bann sibtilite de bann prosedir diplomatik, relasion internasional, et cetera, ant tousala, dan le fon, finn ena enn bann tranzaksion ki'nn deroule, finn ena sertin kas ki ti bizin al pou renovasion bann masjid. Bann masjid. Me mwa, mo poz enn kestion. Kouma enn Leta, kel ki swa, ankor plis si li apel Larabi Saoudit, mo pe dir Leta Arabi Saoudit la, hein, nou pa pe koz later sint de Lislam la. Leta, li negosie avek enn dimoun. E non pa le gouvernman. E li pa negosie from government to government. Deziem zafer, seki mo'nn aprann mwa kan mo ti pe dan bann minister, bann pei, bann state, foreign state, kan zot ena kiksoz pou fer a Moris, pou done, zot bizin pas par le gouvernman morisien. Morisien. Li pa kapav pas, mo rapel a Rodrig, kan bannla ti pe individiel. Rodrig, pourtan ti ena gouvernman rezional a Rodrig. Bannla ti pe gagn kas avek bann pei, me non, li bizin pas par the state of Mauritius. Pas par gouvernman morisien. Me kouma Baba li kapav gagn sa kalite pouvwar la, e aster la, mwa, kan mo dir ou, me kapav li'nn pran larzan, li'nn met dan enn kwin par la. Me ou konn repons. Kot mo al kone mwa? Ou konn repons la ki fer li'nn pas par, pa bizin dir, nou ena enn lot lapel, Bhai Habib ki la depi lontan, nou esey. Alo, bon apremidi. Alo? Alo? Ou bizin pa ekout ou anmemtan. Ou pe ekout ou anmemtan e ou pe, alo? Alo? Wi, koze, ou an direk la. An direk la? Wi, wi, wi. Ou bizin pa ekout ou anmemtan e koz touzour. Ah, si, wi. Non, mo dir, wi. Alo? Wi, koz for, koz for, nou pe ekout ou la. Wi. Ou bizin, silvouple, ou bizin pa ekout ou radio anmemtan, li fer enn interferans. Bes radio la, met li dan enn manier pou li pa, me nou pa pe tann ou ditou, Mamou. Non, mo gagn linpresion li pe ekout li anmemtan ki Ou kone, mwa, mo ekout mwa anmemtan. Jasmine ekout li anmemtan, parski nou, nou ena enn kask, headset, nou ena enn headphone la lor mo latet, e mo kapav disting sa de la. Me kan ou pe ekout ou anmemtan ou pe koze, li fer enn leko. E sa leko la, li gat sa korespondans la, vwala. E mo pou fer enn lapel a tou bann oditer ki pe ekout nou, mo pou demann zot si zot kapav atann enn lapel fini, enn intervansion, enn intervenan fini so lintervansion, apre lerla zot call, parski li vinn difisil pou nou ki li koup li, li koup li, nou pran tou bann lapel ansam e mo konpran ki zot anvi intervenir, zot anvi koze, toutafe zistifie, nou pou pran maximum lapel ki nou kapav, me mo pou fer enn lapel a zot, si zot kapav, enn, premie dabor, se ki pa ekout zotmem kan zot pe telefonn nou, parski li fer enn dekalaz, enn delay broadcast, apre li fer enn interferans, e nou osi nou gagn problem pou ekout zot. Apre, dezieman, si zot kapav, tan ki zot pe ekoute, atann ki enn oditer fini so intervansion, lerla zot re-call nou. Nou ena enn lapel ki deza an atant, Bhai Habib. Mo espere ki li pa pe ekout li, sa nana. Alo? Wi, alo? Bon apremidi. Yes. Alo, alo? Wi, wi, nou ekout ou. An direk la. Wi. Alor, donk, parski ena inpe eko, hein. La, li korek la, nou tann ou bien, nou tann ou bien, nou tann ou kler. Ou pe tann mwa bien. Tre bien. Alor, an fet, mwa, mo pe telefonn ou apropo de Rakesh Gooljaury. Misie Merveille. Dakor? E mo tann dir ki li, anfin, li deza a Moris. Li ti aletranze, donk li rant Moris il y a quelques semaines. E aparaman, li pe rod kontak avek Misie Ramgoolam, so bann tiamtia. Alor, donk, mo anvi kone ki pe arive. Ben, mo pa dan le sekre de Navin Chandra Ramgoolam, mo pa kone, mwa, Jasmine, ou ena kit linformasion lor sa. An tou ka, efektivman, ou informasion konfirme, efektivman, ena bann tantativ pe fer pou ki zwenn bann pros kolaborater de Dokter Navin Ramgoolam. An tou ka, enn zafer ki mo kapav asir ou, se ki, an se ki konsern le Premie Minis limem, li apel li, ou pe dir Mansan Mervey e Misie Rakesh Gooljaury pou le Premie Minis, le Premie Minis apel li, li Juda. E mo kapav asir ou ki si pou ena bann zafer ki pou koumans deklanse, Rakesh Gooljaury osi pou pas dan lebin, parski li pou bizin vinn reponn, kouma le Premie Minis inn finn dir li, ena de gro voler ki finn gagn lord o nivo de Silver Bank. Mo pe repran isi, mo pou mo, de Navin Ramgoolam dan so konferans de pres lot zour la, li dir ki o nivo Silver Bank e MIC, outre bann fon ki finn dekese o nivo de la MIC, ena osi bann loan ki finn done par Silver Bank. E dan sa bann dimoun ki finn benefisie sa bann loan la, Navin Ramgoolam dir ena de gro voler ladan. E enn parmi, se, biensir, Misie Rakesh Gooljaury. E il y a pas de doute ki li pou bizin vinn reponn. Aster, kouma ou pe dir, si li pe rod fer bann tantativ aranzman avek bann nouvo kolaborater di Dokter Navin Ramgoolam, mo swet li bonn sans, bon kouraz. E nou swet bonn sans, bon kouraz sa bann nouvo kolaborater la osi. Ki pe esey aranz. Fer atansion. Vwala. Ki pe esey aranz bann zafer par rapor, parski nou kone ena dan de trwa plas, money talks. Ben, Habib, ou konn sa pli bien ki mwa. Money talks, wi. Money talks, e nou espere ki, E li ena li, li ena li mwayin, li. Me nou espere ki kan ena ariv ler pou rann kont, tou dimoun pou pas dan lebin, san exsepsion, pa pou get si pa sa nana ti kamarad ar mwa, lot la ti kamarad ar mwa. E nou espere ki Misie Rakesh Gooljaury pou bizin vinn reponn par rapor a sirtou bann loan ki finn gagne o nivo Silver Bank. E enn dimoun ki li ti telman pros avek Navin Ramgoolam, a tel pwin ki sertenn lakle, sertenn keys ti pe res avek li, ou ti ena enn doub, ou whatever, mo pa kone. Sa kantite konfians ki Navin Ramgoolam ti ena avek Gooljaury, e ou kone ki'nn arive at the end of the day. Sa mem ki apel li Juda. Mo krwar oditer la ankor, li ankor an, nou ekout ou, alo? Wi, mo pe tann ou. Enn deziem kestion, rapidman, si c'est possible, hein. Si c'est possible, nou ekout ou, nou ekout ou. Alor, o nivo de Seri Singh, il me semble ki mo aprann, sa se, on appelle ça sous les coulisses, ki li gard tou so bann teknisien o nivo de Telekom, ou li pe plas so bann dimoun o nivo de Telekom. Eski, ma kestion se, eski li pa pou fer enn deziem Misie Moustas dan 5 an? Tre, tre, tre bonn kestion. Ben, mo ena moustas, mwa. An tou ka, nou pa kapav dir ki Misie Moustas se Seri Singh. Non, ditou pa. Ena dimoun ki panse ki Misie Moustas se Seri Singh. An se ki konsern so bann teknisien, kan ou pe dir li'nn garde, non pa, nou pa kapav dir ki li'nn garde, parski so bann teknisien kontign travay laba mem, zot deza staff de Mauritius Telecom. Lot kestion, se ki ou demande, eski pa pou ena enn deziem Misie Moustas? Mwa, mo kapav donn ou lagaranti ki si sa gouvernman la, la, mo dir, mo fer enn lapel o Premie Minis sirtou, Navin Ramgoolam, parski nou bizin rapel bay Habib, Navin Ramgoolam finn servi pa mal de soz an se ki konsern devwale par Misie Moustas pandan lakanpagn elektoral. Li finn servi sa dan so kanpagn, li finn dir, li finn martel plizier ka. Me la, nou trouv osi ki Sherry Singh ti fer enn depozision o Central CID par rapor a bann seki dir dan Misie Moustas. Li ti pe atann li ki lapolis pou desann kot Pravind Jugnauth, pou al fer lafouy kot Pravind Jugnauth, pou gete si pa ena kofor, pena kofor. Me ki nou trouve, nou trouv se lekontrer. Nou trouv Pravind Jugnauth finn gagn tretman VIP pou ki al asiste a remiz de sertifika, diplom de so tifi. Donk, nou trouve ki le gouvernman finn, an kelke par, disosie li apre lezeleksion de Misie Moustas. E mo finn trouv osi l'interview du ministre Avinash Ramtohul, du ministre de ICT, kot li, dan L'Express, li pe vinn dir ki se gouvernman la, zot disosie zot konpletman, totalman avek tou seki ena dan Misie Moustas Leaks. Parski enn zafer ilegal, seki Misie Moustas. Parski, efektivman, li enn zafer ilegal. Non, li ilegal, hein. Efektivman, parski, enn, ou pe servi, ou pe rant dan lavi prive bann dimoun, sa se enn, ou pa gagn drwa fer lekout telefonik, de, me fode pa nou bliye, bay Habib, kouma nou dir, lopozision ki dan gouvernman zordi, zot finn servi sa pandan zot lakanpagn elektoral, zot finn apiy lor sa. Evidaman. E la, nou trouv ki ena enn lexersis de disosiasion avek Misie Moustas, me a sa bann dimoun la, mwa, mo pou dir li, sirtou a Navin Ramgoolam, fode pa nou bliye, mo pa kone si pa zot port latansion, zot pa port latansion, dan bann lepizod de Misie Moustas, ena enn lepizod kot Misie Moustas donn enn warning, li dir koumsa, fode pa ki Navin Ramgoolam zwe ou badinn avek mo moustas, sinon mo pou ankoler. Alor, mwa, mo pou dir zot, mo pou dir le nouvo gouvernman, sirtou bay Habib, fer bien atansion, pa krwar ki sete tou. Ena, dayer, mo panse ena dimoun ki fini gagn enn avangou. Eleksion dan 5 an, zot ena 5 an pou dirize gouvernman e bann promes ki zot fer, nou espere, nou expekte ki zot respekte li. E sirtou, nou expekte, nou swete ki nou pa retrouv nou dan mem sitiasion kouma lakwizinn ti forme. Parski la, deza, nou tann dir, mwa, mo informasion bay Habib, se ki o nivo di PMO, ena enn lekip de cinq personn ki deza an plas. Se sa bann dimoun la ki pe deside kisannla pou met deor, kisannla pou reste, kisannla pros ar nou, kisannla pou zwenn ek kisannla pou zwenn Premie Minis, ki bizin fer ekonomikman, ki bann plan pou adopte, ki bann dimoun pou rekrite o nivo SBM, ki bann dimoun pou rekrite o nivo de bann group paraetatik. Cinq dimoun, hein? Ena cinq dimoun ki fini deza pri, met an plas, e se zot, a se ki pare, ki pe pran tou sa bann desizion la, e se zot ki pe kontrol le plan ekonomik di pei. A sa bann dimoun la, mo ena enn ti mesaz tre inportan pou zot. Napa krwar ki zot dimoun inn vot zot, inn met zot o pouvwar. Dimoun inn vot Navin Ramgoolam kom Premie Minis, Paul Bérenger kom Deputy Prime Minister. Se a bann la de pran bann desizion e mo rapel zot, mo redir zot, si zot pou fer Misie Moustas ankoler, abe, lakanpagn elektoral, li pou dan 4 an, nou ava gete, nou atann, nou gete. Ena enn zafer ki nou ti kapav azoute ladan, se ke tou bann gran defo parmi les grands défauts, Dieu sait combien de grands défauts ti ena, de l'ancien régime, sete kot bann dimoun ki ti pe okip bann post ki bizin okipe par bann post elektif, bann dimoun ki eli, eli par le peuple. Depite, li PPS, li minis, li junior minister, whatever, me nou apel sa de post elektif. Ou bizin eli dan enn eleksion. Sa bann dimoun la ti pe pran desizion. Ena ti pe pran desizion dan lakwizinn, ena ti pe pran desizion dan saldebin, ena ti pe pran desizion dan pisinn, ena ti pe pran desizion pa kone kot sa, me zot pa ti ena enn manda elektif. E si zame Navin Ramgoolam, Paul Bérenger, sa de la, mo pran zot kom le de leaders de sa lalians la, enn leader, enn adjoint leader. Si zame ou pran bann dimoun, e nou kone kisannla, me nou pa ti la, nou pa la, pa la, nou. Me si zame bann dimoun ki napa ena post elektif, ki napa finn gagn le manda popiler, si sa bann dimoun la fer seki ou pe dir mwa la, Jasvin, be marke garde, zafer la pou vinn sal tre rapidman, parski lepep de Moris pa pou aksepte tir Tiatwa X ranplase par Neo Tiatwa. Tir bann diktater a la petite semaine, ranplase par bann diktater du mois. Nou bizin ena enn zafer kler. Tou seki ou'nn repros le rezim sortan. Ou pa kapav fer parey. Tou kiksoz ki rezim sortan inn peye. Ou pa kapav fer parey ou, sinon, lerla bann dimoun pou ena rezon pou dir, bone blan, blan bone. Ena enn zafer ki mo ti pou terminn lor la, parski nou ti deza koz sa. Ena boukou dimoun dir ki sa 60-0 la, se boukou plis, se enn reze. Se enn reze de lansien rezim. Me mwa, mo azout enn fraz lor la, e enn ti lanaliz. Li enn reze, wi, me an mem tan, li enn adezion osi. Parski, be, reze, be, la ti kapav al vot Nadeau Bodha, ti kapav al vot, se pa X, ti kapav al vot Y. Dimoun inn vot kont le gouvernman, me osi dimoun inn vot pou bann valer, pou bann pratik ki zot ti denons dan sa gouvernman la, e zot oule, zot adezion, seki sa sanzman la. Dayer, le titre même, l'appellation de cette alliance, ti apele l'alliance du changement. E sa, enn inpak inportan tousala. Donk, mo pou zis swete ki zot realiz sa, pa pran sink dimoun pou vinn ranplas sa sink dimoun ki ti laba dan lepok PMO. Taler ou tann dir mo trouv Goldy Roger nek rant par deryer. Pa etonan. Pa etonan. Pa sirpri si trouv sa. Alor, me si sa kontigne koumsa, li bon ou'nn signale, Bhai Abhi, fode pa nou bliye ki, mwa, mo pe dir ou, avek lexperyans, konesan de koz, mo kone, dan lansien gouvernman, kot mo ti trouv, mwa, seki ti sok mwa enn fwa, Bhai Abhi, seki kan mo trouv enn DPM d'alors, le Deputy Prime Minister, ki e gran avoka, tenor, ki e, non, l'autre, monsieur Steven Obeegadoo. Ayo, wi, wi, sorry, mo'nn bliye li. Telman mo pa kone, mo pa fer, mo pa rapel li, wi. Mwa, mo finn deza experyans kot enn dimoun ki ti enn advisor, ki ti steward de ansien, ansiennman, li ti enn steward. Apre, pa kone kot li'nn pase, ki li'nn fer pou vinn senior advisor o nivo di biro di Premie Minis, ki pena okenn lexperyans politik, ki ne pe, mo sir limem pa kone kisannla ti Premie Minis, premie Premie Minis nou pei. Me, out of the blue, ou ti trouve ki li ti vinn enn senior advisor di biro di Premie Minis, e tou zafer ki ti pe, ou ti anvi deal avek le Premie Minis, ou bizin pas par li avan. Mo kone, mo kone. E sa dimoun la ti pe permet li donn bann direktiv enn Deputy Prime Minister. E mwa, mo pou dir ou enn zafer, Bhai Abhi, mo'nn deza trouv devan mo lizie, kot enn Deputy Prime Minister pe koz enn dimoun, kouma ou dir li, mem pa enn eli, mem pa ena le pouvwar, le drwa moral pou pran bann desizion. Li, li pe vinn dir enn Deputy Prime Minister ki ou bizin fer, kot ou bizin ale, ki bizin fer, ki bizin adopte, e ou la. Be, sa lepok la, seki ti pli sokan osi, Bhai Abhi, seki, kan mo trouv sa Deputy Prime Minister la pe pran sa bann direktiv la, koumsi sa pe vinn di Premie Minis limem. Di Premie Minis limem. Ou de la kwizinn. Wi, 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 wi. Yes, sir, yes, sir. Ou tande, yes, sir, yes, sir. Me aster mo dir ou enn zafer. Kan ti ena pou al fer vaksin anti-Covid, Lady, mo pa pou dir Lady Macbeth, parski Lady Macbeth ti enn lot kalite dimoun. Madam Kobita Jugnauth, li ti al fer so vaksin, li ti akonpagne de enn ot personalite diplomatik, e li ti akonpagne de sa dimoun ki ou pe dir mwa. Pa mwa ki invant sa, hein. Se koni sa. Me sa kalite dimoun la, zot ena sa kalite power la. Ale, Sir Singh inn ale, inn bez akote, inn bez la, lager inn leve lor partaz larzan. Samem ki mo ti dir enn fraz dan Top FM, larzan pli for ki lamour. Lamour, lamitie. E parski ena bez akote ladan. Right? Finalman, sa bann dimoun la, zot ankor sa kalite dimoun la demin ranplas X par Y, me selman dan mem fonksion, dan mem stil, dan mem deriv, dan mem inakseptab, e ki ou pa asize la, ou donn sa mikro la pou dir, "Yes, sir. Yes, sir. Yes, Prime Minister." Non, non. Sa, li fer pa dir sa. Non, me nou bizin fer sir ki tou seki inn repros a lansien rezim, nou pa retrouv li. Nou pa retrouv li dan noumem. Sinon, be sinon, kouma dir, blan, dimoun pou ena rezon pou dir blan bone, bone blan. Bone blan. Me mo redir ki pa koz blan bone, bone blan. Enn mwa edmi, mo krwar pankor gagne. Nou donn zot letan. Donn inpe letan, les nou gete. Me touzour etil ki nou pe vey zot. E lapopilasion bizin veye. Efektivman, ena sertin dimoun ki pe vey zot, e apre, mo panse la, by Habib, nou pou kontign dekouver bann lezot skandal, kouma mo pe dir ou, pli ou tourn paz, pli ou trouv trou. Ena enn zafer ki nou bizin souligne kanmem, ki inportan, by Habib, parski nou'nn koz so koze de trwa fwa, nou ansien komiser de polis. Mister Deep. Mister Anil Kumar Deep. Anil Kumar Deep, ti kit lamerdman, mo gagn li sa, papa, oh. Ena enn zafer, ou kapav, ou pou gagn pli lamerdman ankor, parski nou finn aprann mardi. Ou rapel, li ti met, Misie Deep pa ti pe dakor, li ti pe challenge le rol, le pouvwar du DPP an se ki konsern, an se ki konsern sipa li gagn drwa objekte pou bail ouswa li pa gagn drwa objekte pou bail. Exactement, ouais. Ti ena enn prosesis ki nou rapel normal, ki tou dimoun, tou komiser de polis ki vini ti pe swiv li. Li non. Me sannla, li ti inpe extra, li ti inpe inportan. Ouais. Mo panse li gagn advice par bann gran, gran tenor kom Maneesh Gobin ouswa Madam Sharmila Oree, parski sa bann dimoun la, zot touletan ena bann lespri kabose, kouma pou kontourn lalwa, sa bann la, nou finn trouv li. E ou rapel, li ti pran desizion pou al konteste le pouvwar du DPP devan Lakour Siprem. E li ti get, kouma ou pe dir, by Habib, enn avoka angle. Ba, konbien, mwa, 14 milion, mo pa kone konbien. Ou kone konbien koute? 14 milion roupi. Pou sa avoka la. Pou sis avoka la. Alor ki, selon toutes les procédures, selon les principes fondamentaux d'une démocratie et d'un état de droit, c'est le DPP. C'est le DPP, biro direkter pourswit piblik, ki ena parke, whatever nou apel li, se li ki donn avoka a bann dimoun kouma enn sef komiser, e enn komiser de polis, enn pos konstitisionel. Konstitisionel. A vous dire, e ou kone enn lot zafer, by Habib? Fre davoka ki finn debourse par SBM pandan enn an. Dir mwa enn kou, apepre? Pa kone. 65 milion roupi, by Habib. Legal fees. Ki kalite legal fees? 65 milion roupi dan enn an legal fees. Me kot sa bann milion ki'nn perdi, ki zame inn retrouve la? Me sa legal fees, sa bann advisor la, bann legal advisor, pa ti pe trouve tou sa bann zafer la? Be ou kone ki sa donn loan san garanti? Kisannla bann legal advisor la? Dapre ou? Sharmila Oree, Ravin Chetty, Amit Bhoolan, 65 milion roupi, by Habib. Legal fees. Ena kes la, non, mo tann dir pe pey Ravin Chetty 2 milion, 3 milion pou vinn defann bann kes ki zot mem zot invante kont sertin bann dimoun. E pe pran ou kas, 65 milion roupi, pe pey sa bann dimoun la. Mo dir Madam Sharmila Oree. Li fami avek Jugnauth, li non? Kouzinn Kobita Jugnauth. Akoz samem nou trouve ki li'nn gagn partou, partou, inn nom li partou, partou. Ti pe fer konplo partou, partou. Eski ou ena ladesans pou omwin, mwa dan ou plas, mo ti pou demisione, mo ti pou kit mo pos, mo ti pou retourn sa bann kas la, apre mo ti pou ale. Parski li pa posib, Habib, li pa posib, Habib, ki, koumadir, lakes Leta inn vinn, koumadir, enn vas a le pou sertin bann dimoun. Malere, pou li kapav pey so fi, so zanfan, li kapav aste medikaman ki pa gagn bonn kalite. E ena bizin dir ou la, mo redir li, nou profit lokazion, mo redir a misie le minis de la Sante, si ou ti kapav bay Anil, misie Anil Bachoo, nou apel li bay Anil, fer nou gagn bann medikaman de bonn kalite dan bann servis piblik. Si sa arive, boukou bann dimoun par milie roupi, zot pa pou save. Me mo bizin al aste medsinn la, Jasvin. Sa medsinn ki gagne dan lopital la, so kalite, li pa koresponn avek mo nivo, mo diabet, par exanp, ariv enn nivo sa. Me fer mwa gagn seki bon la, matlo. Me mo pou dir ou enn zafer, bay Habib. Kifer nou pa gagn bon medikaman e kifer nou pa amenn medikaman ki bizin e kifer dan lopital, pli inportan, kifer dan lopital ou pa gagn sertin medikaman? Ou kone, ti ena enn, ladan ti ena enn sistem, enn sistem sa. Enn, kan enn zar de madam, enn zar de madam, ou pa madam Ori, Ori, me enn lot sistem, enn, wi. Ori, kouma dir, ena enn platform, nou kapav dir li, mwa mo pou dir li fransman. Non, non, alezi, pena pou per. Ena enn sistem mafia lor inportasion medikaman. Enn gro mafia ena. E mo pe dir Pharmacy Board, enn bann dan seksion dan Pharmacy Board ki responsab tout linportasion, dan tou sa bann seksion kot ena ki lie avek linportasion de medikaman, de fournitir e de distribision de medikaman dan le sant ospitalie piblik, ki li dan Area Health Center, ki li dan Mediclinic, wherever, bann la kone zot, sa medsinn la pena. Lerla sa medsinn la, kot ou pou al aste sa? Hyperpharm. Ou pa pou al aste sa laba, ou pa pou al aste sa kot misie intel, kot tel farmasi, lamem zafer la deroule, kouma dir, enn zar de proteksion zot mem. Se, ou bien dir, le term tre aproprie, se la mafia de importation et de distribution de médicaments à Maurice. An tou ka, nou fer enn lapel a le minis Anil Bachoo. Me tou le semenn, nou pe dir li nou pe dir li, e mo sir so bann advisor, so bann gard di kor abitie ekout nou, e mo pou dir li, pas li le mesaz pou check, pena boukou dimoun ki inport medikaman dan Moris, bay Habib. E koinsidans, ena enn sel konpagni ki ti pe inport pratikman tou bann medikaman ki ou pa trouve, ou pa gagne lor marse. Konpagni la apel Hyperpharm Limited. Li dirize par enn sertin misie Chuttoo, e mo pou demann le minis, le nouvo minis de la Sante, li deza kone kisannla ki Hyperpharm, ki bann medikaman ti aste pandan Covid. Mwa, mo ti pou dimann li demar enn lanket, al gete kouma sertin kontra inn alwe a misie Chuttoo e ki proksimite misie Chuttoo avek lansien Premie Minis. Eski se samem misie ki ti fer tou bann bandrol, tou bann t-shirt, tou ki ou panse an term marketing dan la sirkonskripsion nimero 8, Moka, Kartie Militer? E laplipar sa bann bandrol la ti instale par bann Banglade. Efektivman. E eski se sa misie la mem ki zordi amenn tou medikaman dan Moris? Eski se pa enn akt delibere pou ki pena sertin medikaman dan lopital? Lerla ou, ki ou bizin fer? Ou bizin al aste laba. Non, me se vre. Lerla kan ou al aste laba, kisannla ki gagn profi, bay Habib? Me li, zot mem, zot tape, zot kas fann. Vwala. Get sa, mwa, mo enn dimoun ki depi 25 an, mo bliye avan, depi 2000, 25 an, mo'nn swiv tretman e dan lopital, e dan le prive. E dan le prive, toulede, ziska ler. Mo konn sa, tou sa bann hassle, tou sa bann difikilte la. Me medikaman, sa se enn biznes extraordiner ki bann la fer, fer ou pa gagn la. Lot zour, mo'nn al atorvastatin, mo'nn al dan enn plas, boug la dir mwa pena. Mo dir li, tou sa letan la pena atorvastatin, zordi osi pena, li dir mwa, me non, inn fini. Mo dir li, me mo telefonn mo ser, li, li res dan sirkonskripsion Bethou, li. Li ena laba, li ena. Li gagn, si gagn sa dan lopital dan Flacq. Dan Les. E mwa, isi, pena. Me mo bizin al aste. Ou kone konbien vande, ha, mo frer? Ou aste enn bwat la, ena 20. Dan de bwat, li fer 40, ou fer enn mwa, enn par zour. Savedir 30 ek 10 reste. Li fini apepre 1500, 2000 roupi. Mo pa kone konbien, mwa, mo bliye, mo fam ti aste, pa ki. Me mo pe dir ou ki sa zistwar pena medikaman, e kan ena li, se de kalite inferyer, e pa dir mwa pena medikaman kalite inferyer, manti, ena bann medikaman ki zot kalite, li pa koresponn ek la standard. Standard de sa dimoun la, so nivo, so maladi. Enn dimoun fek gagn diabet. Ou donn li enn zafer ki enn tipe, enn metformin enn tipe feb. Li pa enn problem, so pankrea ankor pe. Me kan pli ale ek letan, me li bizin bann pli bon kalite medikaman. Me donn li bon kalite medikaman la, vouzot. Kas la sorti dan to pos sa. 17 miliar bidze nou vote pou lasante, sa lane la petet li pou vinn 20 miliar tou. Me kifer nou bizin pas mizer, li demann kou. Anfin, mo pa pe pled pou mwa, hein. Me nou espere non. An tou ka, li pa, non, kanmem pou ou, Bhai Habib, li ase inportan parski ou swiv tretman lopital parey kouma de milie dimoun, parey. Tou, mo fer tou dimoun, mo swiv parey. E parey kouma tou dimoun pe dir li, mo espere ki nou finn dir li lot fwa la, ena bann gro reform a fer dan sertenn sekter, sirtou lasante, ledikasion, e nou espere ki sa nouvo gouvernman la pou pran bann desizion ki pou pran. Avan nou termine, petet nou pou dir enn ti mo, Bhai Habib, nou ti koz sa lot fwa la, avan eleksion, mo krwar ou rapel, nou ti koz Chagos, nou ti dir ki Pravind Jugnauth ti vinn tap lestoma, mo resi gagn lakor avek Langle, sesi, nou pou gagn tan miliar, tan isi. Zordi li dan karo kann, e le nouvo Premie Minis. Li dan lapoubel, lapoubel. Sorry, karo kann. Me zordi, le nouvo Premie Minis inn antam enn diskision avek le gouvernman angle. E nou aprann ki Navin Ramgoolam finn fer bann kont-propozision avek enn lekip ki konstitie de Paul Bérenger, Gavin Glover antan ki Attorney General, e osi bann reprezantan di Foreign Affairs, kot zot fer bann nouvo counter proposal, parski Navin Ramgoolam dir ki li pa ti dakor ditou avek ansien agreement ki ti ena ant le de gouvernman. Le bay, le bay. E seki ladan, seki interesan, seki nou aprann, Bhai Habib, selon le Premie Minis Navin Ramgoolam, bann Angle anvi sign lakor pli vit ki posib. Zot anvi fer sa avan le 20 zanvie, parski le 20 zanvie, Donald Trump vinn ofisielman prezidan de Lamerik. E nou konn pozision Donald Trump lor le Chagos. Se pou sa ki bann Angle pe esey trouv enn solision pli vit ki posib. Me mwa, mo panse, mwa, mo'nn koz ar de trwa dimoun ki inn tret le dosie alepok, e zot dir mwa ki for probableman se enn bon stratezi de Moris e Langleter pou esey trouv enn lakor avan mem ki Trump take office, me li osi dir ou ki le mo de la fin pou revinn touzour an Amerik e non pa o Zangle. Me ena enn zafer nou fini lor la, enn sinp ti zafer. Mo panse, mwa, ki bizin rod bann lexplikasion dan enn linstans legal, kan Premie Minis dalor tap lestoma, zour ki parlman pe disoud ou lavey, pou vinn dir ki nou'nn resi, mwa, mo'nn resi retrouv, regagn nou souvrennte lor Chagos. Ki souvrennte to'nn gagn lor Chagos? Bay 90 an. Bay 90 an, se avan. Apre, retourn twa. Se de la haute trahison, mo demann mwa, si dan bann pei, dan sertin pei, efektivman, mo kone ki mo pe dir ou, e pena enn case de high treason la. Me ou 99 an, bay fini fer, parey kouma ou, mo'nn okip ou later. Pou kot ou reste la, enn bout terin la, mo'nn okip sa, mwa. Apre enn zour, mo dir ou koumsa, be tourne. Mo aksepte pou ou sa. Mo aksepte, mo rann ou li. Me selman mo pran li pou 99 an. Mo fini rann bay avek sa lot boug la. Me, wey, souvrennte. Ou definir mwa le mo souvrennte, e dan lalwa, e dan langaz popiler, ki vedir souvrennte? An tou ka. Me sa vedir, se mwa, mo panse, li'nn bez kouyonn nou ankor. E il en a l'habitude, mem kan li pe al Langleter, swadizan, Lafrans, pou fer gete? Remiz sertifika diplom so. E mo get bann foto. De ou long, long. Non, omwin laba, li abiy enn tigit bien. Li abiy bien. Me mo pa trouv kopita deryer, selman. Non. Kapav. Mo espere, an tou ka. Dan foto, mo pa trouv kopita. Mwa, mo ti anvi trouv kopita plis ki Mo espere. Mo espere ki li pran so distans ar li. Si li anvi kontign fer politik, Mo espere ki li pran so distans. Me mo tann dir li pa anvi, li pa anvi refer. Non, non, se fos sa, Habib. Se enn fake artik. Me ena enn zafer ki nou bizin presize, nou terminn lor la, Habib, parski nou teknisien inpe prese. E nou ena boukou dimoun ki trouv indesan lefe ki Pravind Jugnauth e okenn dirizan di MSM pankor vinn fer enn deklarasion depi ki zot inn gagn sa bate kondire la. E ni dir mersi a 27 poursan dimoun ki ni dir mersi a 27 poursan dimoun ki vot zot. Kanmem, li ti bizin ena ladesans, omwin vinn dir enn mo, aksepte ladefet. Me gramatin, mo ti pe fer enn refleksion, mo ti pe pans sa, Habib, ler mo pe vini, mo dir nou bizin koz sa. Me lerla mo pe rapel, ou rapel, Habib, li'nn revok Ivan Collendavelloo san donn popilasion okenn rezon. Li'nn revok Vikram Hurdoyal san donn popilasion okenn rezon. Li'nn ranvway eleksion minisipal san donn nou okenn rezon. De fwa, se pa trwa fwa. Li finn pran sertenn bann desizion san mem vinn explik a lapopilasion. Alor, mo pou dir sa bann dimoun la, antan ki Premie Minis, li pa ti ena respe pou so popilasion, li pa ti ena ladesans inform so popilasion. Aster la, li dan, mo pou dir, karo kann, dan poubel, ou krwar li pou gagn letan vinn la? Me yer, nou trouv ki ena sertenn bann repriz daktivite o nivo so paz Facebook, kot li'nn zwenn le reprezantan di minis des Affaires étrangères de l'Inde, ki'nn zwenn li an premie, e zot finn gagn bann diskision. Nou espere ki la pa pe servi bann delaying tactics diplomatik pou ki Pravind Jugnauth vinn rann kont devan lapopilasion morisien, Habib. Antouka, mo pou les ou le mot de la fin. E mwa, mo enn koni kouma etan enn nasionalis, mo pei, mo pa dakor ditou ki mo dir, avek tou le respe e tou lamitie e lafeksion ki mo ena pou Lend, le pei kot mo bann gran fami inn sorti, kouma pou ou, kouma pou plizier, boukou dimoun, napa rant dan bann zafer ki konsern nou politik interyer, napa servi bann kart pou fer Moris adopte bann latitid, adopte bann konportman, adopte bann pozisionnman lor plan internasional e ki li pa dan nou lintere nasional. Fer bien atansion, gard distans, kontigne ed nou, kouma nou osi, nou kapav kolabore ek ou, me napa vinn inpoz lor nou, napa rant dan ladisansion politik, ladiferans politik ki ena o sin de set nasion. Ena MSM, ena Travayis, ena MMM, ena PMSD, anfin, ena plizier parti, napa rant ladan, silvouple. Sa enn sel kiksoz ki mo pou demande, avek tou le respe e tou lamitie e tou lafeksion ki mo ena, e Dieu sait combien mo kontan Lend, le pays, hein, pa neseserman so gouvernman. Ou kone nou kontan so lamizik, nou kontan boukou. Me selman, rann enn servis, gard enn distans, les nou fer nou ti larout normal. Vwala. De tout fason, ena dimoun ti pe dir ki Pravind Jugnauth pa pou perdi eleksion 2024, parski sipozeman li ti ena lapwi de so gran frer. Sipozeman, gran frer ki kapav fer. Rezilta, ou'nn gete kan Morisien deside. Gran frer tou ale la. Sur ce, nou pou remersie zot pou zot latansion. Nou eskiz nou ankor enn fwa pou, o debi de lemision, pou sa ti problem teknik ki nou finn gagne la. Nou pou swet, mo sir Habib pou rezwenn mwa a mwa. E pou swet zot tou enn zwaye Nwel a zot fami. Merkredi, efektivman, le 25 desam, Nwel, e osi laniverser de Pravind Jugnauth, fode pa nou bliye. Wi, wi, bien sir. E nou swet li bon aniverser, bon kouraz, sirtou boukou de kouraz, parski li pou bizin kouraz an 2025. Me pli inportan, nou swet nou bann oditer enn zwaye Nwel, bonn sante, prosperite, boukou de zwa e boukou damour. E nou pou swet zot ki nou retrouv zot dimans prosin, nou pou la, bien sir, parski dimans prosin, se le 29. Dernie zour, dernie dimans de lane. Dernie emision de 2024. E bien sir, merkredi, nou pa pou ena lemision. Fo probableman nou pou fer li zedi an konpagni de Naren. E vandredi osi, nou pou esey gete, parski la, nou fini rant dan mood festif. Boukou dimoun inn fini koumans fer. E nou kapav gete, nou pou fer. Me antouka, nou remersie zot ankor enn fwa pou zot continuous support e zot latansion an se dimans. Nou swet zot enn bonn fin dapremidi e nou retrouv zot zedi prosin. Mersi e au revoir. Vwala. Nou swet zot zwaye Nwel, amize, Me